Góðan daginn og komið sæl og verið velkomin í þetta streymi. Ég heiti Héðinn Unnsteinsson og formaður Landssamtakanna Geðhjálpar. Mér langar aðeins að tala áður en við förum af stað af hverju við erum hérna og það var sumarið 2018 að til eyrna fóru að berast fréttir varðandi fjárfestingar Íslendinga erlendis og þar á meðal var svo frétt að einn af okkar stóru fjárfestum hefði fjárfest ansi marga milljarða í líftæknifyrirtækjum tveim sem væru að kanna og þróa lyf og mögulega lyf til þess að vinna með þunglyndi, kvíða og aðrar geðraskanir og þetta voru efni sem við höfum svo sem þekkt lengi hér mannkynið á jörðinni. Efni sem tengjast vitundarvíkun og eru vitundarvíkandi efni eða Psychedelics á ensku og það kviknaði upp hugmynd þetta sumar hjá okkur nokkrum leikmönnum og aðilum sem koma af félagskap sem heitir Snarrótin og í apríl 2019 kom í stjórn Geðhjálpar að þá bárum við upp hugmynd í félagasamtökunum það að halda málþing og opna umræðinu þessi efni, þessa lyfjaþróun og mögulega framfara byltingu í geðlæknisfræði. En eins og margir vita hafa ekki orðið ofboðslega mikla framfarir í þeim vísindum, kannski frá því bara 93-94 þegar fyrstu SSRI-lyfin fóru að koma, eða þunglyndislyfin nýju. Þannig að menn voru áhugasamir það, en það var nú þannig að það hvílir ákveðin fordómar yfir þessum flokki lyfja eða efna. Og tillagan að halda málþing var felld, man ég, á vormánuðum 2019 í stjórn Geðhjálpar. En fljótlega haustið 2019, þegar menn höfðu aðeins kynnt sér máli betur og kynnt sér efni frá erlendis frá og víðar, þá var tillagan samþykkt. Og við ætluðum að halda málþingið í marsmánuði 2020, en COVID kom í veg fyrir það, en við ákváðum að láta það ekki stoppa okkur núna og halda málþingið og streyma því á netinu. Þannig að þess vegna nú saman komin hérna í dag. En af hverju við erum að þessu? Við bara almennt að þá skiljum við heiminn okkar voðalega mikið að utan og inn. Við vitum svo mikið hlutlægni og mælanlega einingar, kílómetra og kíló og allt þetta sem við teljum vera mælanlegt í hlutlægum heimi. En við ferðumst frá ytri veruleika inn á við, þá fjarlægumst við hlutlægnina og færumst nær því huglæga. Og við hverfum frá hinu ytra í gegnum hegðanamynstur okkar og inn að hugsanaferlum okkar. Við komum enn dýpra inn að miðjunni, inn að vitund okkar. Og við þráum að vita og skilja meira en einungis það sem snýr að samspili hugsana, hegðunar og líðana. Og það svona á þessum forsendum sem við erum hér í dag og við viljum í samtökunum stuðla að opin umræðu og opna hana hér með þessi efni. En það ekki eins og þessi efni sé eitthvað nýtt fyrirbrigði í mannkynssögunni. Þau sé alltaf 7000 ára sögu. Fyrstu heimildir þessi efni eru frá veggmyndum í Alsír frá árinu 5000 fyrir Krist og svo fylgir sagan alveg fram á okkar tíma og á myndinni lengst til hægri ég sé svo illa að ég sé ekki á þessa glæru og ekki með hana fyrir fram mig þannig að ég bið ykkur bara að kynna ykkur það efni sem á henni en þarna frá þessum veggmyndum í hellum í Alsír og svo mynd þarna af Guði frá Perú með Sant Pedro sveppin í hendinni sem frá 1300 fyrir Krist og svo við komin þarna fram yfir Kristspurð 1560 myndir af frönskum munkum sem að skrifa lækningagildi þessara efna 1560, 1799 talað fyrstu tilraunina með þessi efni í London, Bretlandi, 1902 fyrsta vísindagreinin, nú 1938 synthesist framleitt LSD í fyrsta sinn af Alberti Hoffmann og svo þessi tilraun og þarna vantar nú svo sem á milli árið 1950 þegar Gordon Wassmann þá aðstoðarbankastjóri
bankanum JP Morgan, fer niður til Mexíkó og kemur heim uppnuminn og fer í viðtal hjá Life Magazine gagnsemi þessa efna. En 1960 hefja þeir Ramdas og Timothy Leary tilraunir á þessum efnum, svo kallað Harvard Project í Harvard. Og svo þetta lengst til hægri mynd af þeim manni sem mun tala hér síðar í dag, sem Robin Carhart-Harris, sem hefur stýrt Psychedelic Research Center við Imperial College í London núna frá 2009. Þannig að efnin ekki ný, þriðja bylgjan hins vegar hafin núna. Í fyrstu bylgjunni sem var svona frá 5000 fyrir Krist til 1937 að þá komu fram allskyns þessi efni sem voru nýtt á með ýmsum hætti í Greiklandi og Indlandi og Amazonsvæðinu og fleira. Önnur bylgjan hefst með tilkomu LSD þar að segja 1938 og svo aftur fer Gordon Wasson niður til Mexíkó og Timothy Leary og Richard Alpert eða Ramdas hefja tilraunir sínar í Harvard. Rannsóknin fer böndunum, counterkultúr, Nixon, bann og það ekki fyrir 1999 að John Hopkins hefst aftur handa við tilraunaefninu með frumkvæði Roland Griffiths frá 1999 og svo Bill Richards kemur inn í myndina 2006 og þeir byrsta rannsóknum virkni psilocybins og rannsóknir hefjast hjá Imperial College í London árið 2009. Þannig að það ekki eins og menn sé að stíga sín fyrstu skref. Það hins vegar hefur verið ákveðin vakning eins og ég segi frá aldamótum það að í þessari bylgju takist okkur að nota þessi efni með þeim hætti að þau hjálpi fólki og sé gert með sem bestum hætti. Og þarna tók ég bara saman nokkra myndir, þarna Albert Hoffman og Nixon saman og þarna líka mynd sem þeir nota mikið hjá Imperial College að lýsa taugatengingum í heila milli annars vegar þess svona stúdíu sem normal viðfang og svo aftur einstaklingur sem hefur notað psilocybin þarna hægra megin og svo þarna mynd af Gordon Wasson heimsækja frumbingja Mexíkó og svo aftur mynd af Life Magazine þegar kemur út 1957 þegar hann segir sögu sína. Þannig að hér á eftir, þegar ég lýk mér hér af, þá mun hún Margrét Martinsdóttir takar við fundarstjórninni og við verðum hér með reynslusögur, svo kemur Haraldur Erlendsson, geðlæknir og ræðir þessi efni, fornþekking gefur nýja von. Lilja Sif Þorsteinsdóttir, sálfræðingur, talar hlutverk meðferðaraðila þegar kemur að hugvíkkandi efnum. Fáum reynslusögur alltaf inn á milli og svo hér aðeins síðar kemur Robin Carhart-Harris og heldur sitt erindi og svo í lokin verðum við með pallborðsumræður og það verður opið fyrir spurningar inn á milli erinda sem hún Margrét mun kynna betur. En ég þakka kærlega fyrir mig og bara býð ykkur öll velkomin í þetta streymi og vona að þið njótið með okkur. Takk fyrir. Kæra þakki fyrir þetta, Héðinn Unnsteinsson. Já, velkomin öll sem eru að horfa á þessa beinu útsendingu á Facebook frá málþingi Geðhjálpar, það sem spurt eins og framkom áðan, býr svarið í náttúrunni. Málþingi verður aðgengilegt á heimasíðu Geðhjálpar eftir að því lýkur þegar búið að klippa það til, en núna hins vegar eru við í beinni útsendingu á Facebook. Mér langar samt að tala það að þegar að málþingi var fyrst kynnt síðastliðinn vetur að þá fylltist það bara strax. Það var ekki bara einn, heldur mér skilst 2 salir sem fylltust en það varð að fresta málþinginu vegna COVID og það var ákveðið að fara af stað, halda málþingið í beinni útsendingu á Facebook þar sem þið eru að horfa núna og það auðvitað bara stór skemmtilegt. Héðinn fór nú reyndar áðan yfir þá sem að ætla að tala eða þau sem ætla að tala, ég ætla aðeins að fara yfir það aftur. Við ætlum fyrst að hlýða á fyrirlestur frá Haraldi Erlendsinni, geðlækni. Hann ætlar að tala forna þekkingu sem gefur nýja von, plöntur í helgisiðum til forna og nýlega rannsóknir sem benda til betri úrvinnslu og bættrar líðanar meðal þeirra, með þeirra aðstoð afsakið undir handleiðslu. Svo það hún Lilja Sif Þorsteinsdóttir, sálfræðingur, sem spyr hvert hlutverk meðferðar aðila þegar kemur að hugvíkkandi efnum. Svo fáum við alltaf 3 reynslusögur milli atriða. Og að þeim loknum þá komið að Robin Carhart-Harris, forstöðumanni rannsóknarsetus vitundarvíkkandi efni hjá Imperial College í London. Hann ætlar að kynna rannsóknir sínar og niðurstöður, meðal annars rannsóknir og niðurstöður notkun psilocybins við þunglyndi.
Í lok málþingsins verða pallborðsumræður með þeim Halldóru Mogensen, alþingiskonu, Torbirni Andersen, heimilislækni, Lilju Sif Þorsteinsdóttur, sálfræðingi og Haraldi Erlendsinni, geðlækni. Eftir hvert erindi ykkur sem eruð að horfa boðið upp á að spyrja spurninga. Þið sendið þar bara í ummælum eða kommentum við Facebook streymi sjálft og þetta bara svona eins og þið sé að skrifa svona hefbundin ummæli við Facebook fæslur. Og þið getið spurt á meðan erindi eru flutt og ég mun svo spyrja þau sem að eru að halda erindin þeirra spurninga sem að þið eru að spyrja eftir að þau ljúka erindi sínu. En hann Haraldur, hann kemur hér til smástund og hann ætlar eins og áður segir að ræðum forna þekkingu. En við ætlum fyrst að heyra áðurnefnda reynslusögur og við munum eins og áður sagði heyra 3 slíkar á milli atriða. Heyrðu, það fyrir svona árið síðan, byrjun árs 2019 sem að ég lendi í svona einhverjum, svona nokkrum áföllum eiginlega. Það er svona bæði í vinnu og einkalífi eru svona einhvern veginn svona rauð áfallar sem dynja yfir og og því ég horfði tilbaka núna þá kannski aðdragandan í einhver 4-5 ár var ég búinn að vera bara svona á yfirdrættunum, bæði andlega og líkamlega, búinn að keyra mig áfram í vinnu og fjölskyldulífi og fleira. Var í krefjandi starfi með fyrirtæki líka og stóra fjölskyldu og bara alltaf verið þannig sjálfur á útopnu. Og þannig að ég svona kannski hafði ekki alveg innistæði fyrir þessi áföll. Þannig að þegar þau koma yfir þá náttúrulega eiginlega bara brennu kerfið yfir. Ég bara fyrir ákveðnu taugaáfalli og á einhverju vikum bara sekk ég frekar langt niður. Og ég fer til læknis og fæ uppáskrifað kvíðalyf sem heitir alprazolam og finn svona að það hjálpa mér eitthvað til að byrja með. Það slæ svona mesta kvíðan og ég get fara að borða aftur og komast í gegnum daginn og eins og ég sagði í læknin, ég næ að anda aðeins dýpra og líður aðeins betur og hefur lyst á að borða. Og það gengur í einhverja daga eða vikur og í samráði við læknin þá sé ég fram á að þessi verkefni sem ég að vinna, þessi áföll sem að dundi yfir þetta svona kannski lengra verkefni heldur en ég hélt að yrði og ég í erfiðum samskiptum og mikið álag á mér og þannig að ég samráði og hann þá ákváði að pröfa lífi sem heitir Receptor. En líðan var bara þannig, það var ekkert annað í boði, ég var að pröfa þetta og ég pröfa þarna fyrir á Receptor alls skammt og hann var bara að segja mér, þetta mun vera verra til að byrja með. Þú voru að býta á jaslinn og keyra í gegnum 2 vikur og þú notaði þá bara meira alprazolam til að hjálpa þig með það ef það þarf. Og ég byrjaði þessu og eins og hann sagði, mér leið bara verr og ennþá verr og svo svefnin komin í rugl. Þannig að ég var komin á einhverja svona vægar hvað heitir þetta? Ofnæmistöflur til að hjálpa með svefnin. Ég hugsaði, ég fann að borða 3 tegundir af pillum og mér líður samt alveg skelfilega og bara hvað ég komin út í eiginlega. Svo þannig að einn af þessum félögum sem ég hringdi hann reglulega í, hann segir herði, ég kem og kíkja á þig, ertu heima? Og ég segi já, ég ætla að koma í kaffi. Og hann kemur bara sama dag og verður bara alltaf fyrir áfalli þegar hann kemur heim til mín Ég einhverjum 3 mánuðum búin að léttast 10 kíló og ég var nú bara nokkurn veginn í kjörning fyrir þannig að ég var orðinn bara eins og beinagrind og hann bara kemur hann inn og það er bara vaskurinn fullur af leirtaui og allt í drasli og ég náttúrulega bara hvítur og hóraður og fölur og órakaður og ógæslegur og við spjöllum einhverja smá stund og hann að fara yfir þetta með mér skilur þess að tuggu sem var náttúrulega líka bara í hausnum á mér passaði að sofa, passaði að borða, passaði að hreyfa þig og allt þetta. Og við spjöllum eitthvað og svo fer hann hringi svo sama dag og segir ég er aðeins hugsa yfir þessu og hann sagði já ég er samt kannski með svona alternativ fyrir þig ef þú ert tilbúin að pröfa aðra lausn sem ég hef pröfað og reynst mjög vel og hann fór bara með þessu og sagði bara þetta náttúrulega kólulöglegt og múti ekki segja einu frá þessu og allt þetta skilur og ég bara hvað hann að tala eiginlega og segi mig frá þessari aðferð sem hann hefur notað að nota sveppi sem innihalda þetta sælusvepinefni og svo vildi bara, sagði bara að þessi möguleikir í boði, ég geti rettaði smá þessari svefni ef þú vilt pröfa þetta og það er bara þín ákvörðun
og hann sendi mér einhverja grein á netinu og baði mig að lesa hana fyrst og kíkti á þetta og svo heyrðist við í kvöld saman. Og ég er svona frekar mikið rannsakandi í mér sko, þannig að náttúrulega las greinina og svo bara fer ég beint á Google og bara finn allt sem ég get fundið, marga greinar í viðbútt og er jafn skeptískur á þetta eins og hefðbundið lyf sko. Ef eitthvað er meira sko, var mjög efins hvað ég verið að fara að gera þannig með því að opna þessa hurð. En með ég verið að skoða þetta, mann alltaf sá náttúrulega fyrst að hann nefndi þetta, þá sá ég fyrir mig bara einhverja skottulækna í Suður Ameríku sem voru að búa til einhvern galdraseið fyrir fólk, en þegar ég fór að lesa þetta þá sá ég náttúrulega að það voru kannski virtustu háskólar og sjúkrahús í heiminum að gera rannsóknir á þessu. Og það gaf mér einhverja trú og einhverja svona réttlætingu til þess að halda áfram að skoða hana möguleika. Þannig að ég hringdi í félagið minn og sagði, já, ok, ég ætla að pröfa þetta. Og hann kemur til mín þannig, mann hvort það var samkvöldið eða næsta dag eða eitthvað leys og ég verði bara ennþá skeptískari þegar hann lætur mig fá eitthvað svona brúnt efni í plastpoka og ég bara, hvað er ég að fara að gera hérna? Og hann segir bara, já, hann var mjög strangur við mig, segir bara, heyrðu, þetta er það sem kallað microdosing og þetta er kannski ekki það sama þú síðan á netinu sem er þessi ayahuasca trip sem eru kannski svolítið svona íktari og það er ekkert víst að þú finnir neina áhrif á þess að fór mig gegnum þetta allt saman og þú tekur þetta með takketa fresti sama tíma sólarhrings, ringir í mig 2 tíma eftir að taka þetta og spillir saman í síma og þetta svona gaf mér svolítið traust að hann alltaf held í hendina á mér í þessu og leiði mig gegnum þetta og svo kemur að ég að pröfa þetta og það líða 3 eða 4 tímar og ég ringi hann og bara, það er ekkert að gerast og hann bara, já, það er bara svona stundum gerist ekki neitt, sem ég finna bara engin áhrif. Og ég bara, já, ok, og hann segir bara, tjekkum bara á þessa morgun og kannski tekur bara einhverja daga að finna einhvern mun á þér. En svo var ég búinn að horfa á eitthvað YouTube-myndband með svona, það sem er svona guided trip, það sem það er svona einhver sem fylgir fólki í gegnum svona stærri skammt af þessu efni og þá var notið tónlist til þess að svona auka áhrifin einhvern veginn. Og það heitir bara einhvern þannig á að það er einhver á RÚV, einhver svona gömul íslensk lög, sem ég kannski myndi ekki öll jafnum hlusta á. Að ég sest bara upp í sofa og fer að horfa á þetta. Og eftir svona 5 mínútur þá bara brotna ég saman. Og ég bara lag úr sofanum niður á gólf og ég hágrét í svona 2 tíma. Og það bara eins og verið lamin í hausinn, sko. Og bara magnið af líkamlegri spennu sem að losnaði, ég var bara fór úr því að vera bara eins og, steipust þetta játni, ég var eins og bara í leiri eða eitthvað, sko. Og bara betri líðan í kjölfarið, sko. Það var bara svo, já, ég veit ekki hvort ég hef notað orðið kraftaverk hérna, en kannski, ég upplýði svolítið svoleiðis og, bara við þetta bara tók ég særstara töflunar og allt drasli bara og setti öðrum skúfu. Já, þarna heyrðum við fyrstu reynslusögurnar og það er ástæða til að þakka þeim sérstaklega sem að voru tilbúin að segja sína reynslusögur og við höfum eftir að heyra fleiri reynslusögur. En nú er komið að honum Haraldi Erlendsinni, geðlækni, og ég ætla að minna ykkur á að endilega senda inn spurningar á Facebook-sin inn í streymið í ummælum. Það kom með Haraldi, gjör svo vel, Haraldur. Já, takk fyrir. Ég ætla að fá að segja ykkur svolítið mín aðkomu og skilning á þessum efnum og ég ætla að byrja á að þakka Geðhjálp fyrir að hafa frumkvæði að hefja til umræðu þetta mikilvæga efni. Það má kannski segja að ég frétti fyrst að þessu fyrir nokkrum árum síðan þegar ég var að aðstoða einn skjólstæðing sem var að glíma við slæmt þunglyndi og fór bara ekkert fram að hann ákveður að pröfa þessi efni og bara á einhverjum vikum eins og við heyrðum í reynslusögunni bara brá af honum og hann var búinn að vera slæmur í nokkur ár þannig að þarna lyftust á mér augabrýrnar og það er nú eitthvað hérna í gangi þannig að það er nú svona bakgrunnurinn en það ég ætla kannski svolítið eins og hérna að setja svona bakgrunnin svolítið í þessi mál og byrja svolítið á kannski varnaðar orðum. Við vitum að flest þessi efni sem að við höfum notað í læknisfræði og geðlæknisfræði hafa oft endað á að valda fíknivanda. Þess vegna ég ætla aðeins að fara yfir
þessi efni og setja þau í samhengi við þau efni sem við höfum verið að nota. Þið sjáið þarna efst upp til hægri kannski hættulegast efnið sem við höfum, sem heroínið og fyrir miðju kaffið. Þannig að það ágætt að setja þetta svolítið í samhengi. Alkóhólið, þannig að það sem lengst til hægri það sem kannski hættulegast í stórum skömmtum. Þessi lengst til vinstri minnst hættulegt. Það sem efst mest ávanabindandi og það sem neðst minnst ávanabindandi. Við sjáum að kaffið þarna aftur bara í miðjunni á báða vegu. Alkóhólið náttúrulega kannski það hættulegast af öllu, því það hefur miklu meiri áhrif á þjóðfélagið heldur en nokkur önnur efni. Það eru miklu fleiri sem að nota það heldur en heroínið. Kókaínið þarna nálagt og fleiri skyld lyf. Þessi efni sem við erum að tala hérna í dag, LSD og psilocybinið, eiginlega nánast mikið minna hættulegt og ávanabindandi eins og koffínið við heroín og þau efni við kaffið. En þau alveg hínum megin. Það þarf ekki marga skammt af heroíni til þess að kála sig, en það nú sennilega 100 bolla kaffi, ef ekki meira, en það nú sennilega 1000 skammt af þessum efnum til þess að ná að valda sér einhverjum alvarlegum skada. Þannig að við þurfum aðeins að hafa þetta í huga og sama má alltaf segja ávanabindandi áhrif að þessi lyf efni mjög lítið ávanabindandi. Kannski ekki með öllu og við erum kannski snemma á stíginu en það mikilvægt að hafa þetta í huga og setja þetta í samhengi. Bara aðeins að setja þetta í samhengi við þróun geðlæknisfræðinnar og það má kannski segja í dag þá höfum við 2 strauma, annars vegar sálfræði þekkinguna og viðtalsaðferðina sem við erum að nota og hins vegar lyfin. Og ég ætla að byrja að fara aðeins yfir söguna og viðtalsmeðferðunum og svo aðeins fara yfir lyfin og setja þetta svolítið í samhengi. Grísku heimspekingarnir, þeir voru náttúrulega á kafi í að skoða eðli hugans og það sem kölluðu frummyndirnar og hvernig mætti með sögum og músík hafa áhrif til hins betra og leiklistin, hún eiginlega þróast á nokkru leyti til þess að hafa áhrif á hugan og Aristoteles talar einmitt þetta í Poetics og kallar þetta katharsis eða úthreinsun. Svo við konum fram á 18. öldina þá var nú uppi, alls ekki sofisti, dundurmagnaður exorcisti eða prestur sem rak út landa eins og við þekkjum úr Nýja testamentinu. Þetta hefði fyllt kirkjunni alveg frá upphafi og hann var svona eins og rokkstjarna síns tíma og fór á milli og var þekktur einmitt fyrir að hjálpa fólki með andlegu vandkvæði og að þeir leið mikið betur. Og á þessum sama tíma þá heimilislæknir í Vín, Frans Mesmer, og hann verður það sem ég kalla grúppi hjá séra Gastner og fer eldast við hann og hrifinn að sín skeður og þau fyrirbærum sem hann sér og fer að velta fyrir sér hvort að megi nú ekki sleppa þessu vúdú þarna í kringum þetta og koma þessu í eitthvað svona aðeins annað samhengi. Og honum tekst hann fer að þróa ýmsar aðferðir, bæði með orðum og seglum, koma fólki annarlegt ástand og koma í slökun og oft urðu þannig fyrirbæri að þegar menn snertu eitthvað mjög sárt að þá fóru þeir jafnvel í hálfgerða krampa og í lokin leiði mikið betur. Síðan koma nokkrir svona höfuðprestar geðlæknisfræðinnar eins og Jósef Breuer sem fer einmitt að vinna með áfallastreitu hermanna og fleira og hann fer átta sig á því að ef þú getur komið viðkomandi í djúpa snertingu við erfiða reynslu, með dálislu sem að Mesmer þróaði, að þá losnaði og fólk leiði betur og síðan koma þeir kapati Sigmund Freud og Jung og eiginlega halda áfram þessari vinnu að skilja mikilvægi áfalla í geðrænum vandamálum og hvernig með að vinna með það. Sigmund lærði auðvitað dálislu en var afspyrnu lélegur í því þannig hann fór að nota svona bara opna umræðu, tala hvað sem til þess að opna á þetta innra flæði meðan Carl Gustav notaði meiri drauma og svona dagdrauma til að vinna með þetta. Síðan kemur náttúrulega ýmislegt síðan og í það sem mest í tísku dag hugræn atferlismeðferð það Aaron Beck sem þróar það þegar hann átti sig á því fljótlega, hann var menntaður í aðferð Freuds að setja á bekkin og tala hvað sem það gerir mann verri maður þunglyndur. Þannig að hann ákvað það nú sennilega að setja meira mörk við tilfinningarna heldur hann að ræða þar, allavega til að byrja með. Þannig þetta svona bakgrunnurinn.
Þetta hefur ýmislegt skeð síðan í vinnu með áfallastreitu. En varðandi lyfin, það er náttúrulega ýmislegt komið fram á undanförnum öldum og ópíum kemur þarna snemma fram, kannski á 16. öld. Og menn áttu svo náttúrulega á því þegar það kemur fyrst á markað, það var ekki drauma lyfið þunglindi, það brá svoleiðis amani, en svo kemur náttúrulega ljósa að það var nú ekki lengi og þetta endar náttúrulega með faraldri og mikilli fíkn. Og það má kannski segja svipað með amfetamíni sem kom á markað þarna upp úr, ef ég man upp úr 1930 að þau voru að hjálpa mörgum, sérstaklega með svona sérstakt þunglindi og vanlíðan leiðum strax betur. Og þá voru einmitt komin fram hugmyndur ADHD og kannski einhverja tengsl við þunglindi þar og menn áttu að þetta var eitthvað sem hjálpaði en aftur þá komu þarna fíknivandamál upp. Næsta stóra skrifi sem verður hjá okkur í faginu eru kannski 1950 þegar menn átta sig á tengslum afnæmislyfja og slökun og geðrofs og það verður bara fyrir tilviljun í Frakklandi að menn átta sig á þessu samhengi og uppgötva svo kallar klórprómasín og frá því þróast nánast öll lyf sem við höfum í dag í geðlæknisfræði, bæði í geðrofi og þunglindi og kvíða og svo framvegis. Síðan höfum við náttúrulega seinna upp á 1955 koma markað röð af lyfjum sem eru róandi, sem við þekkjum í dag sem róandi lyf og svefnlyf. Og þau aftur voru algjör kraftaverkur lyf, fólk var gefið þetta alveg í löngum bunum, konur með þunglindi fengu þetta og bara nokkrum vikum seinna var ekkert að þeim, yndislegt, en svo kemur náttúrulega skuggahliðin að margir lengda hann í fíkn og mögulega langvarandi notkun að gera fólk þunglind og kvíðið. Ég breytast í andstæðu sína. Og svo höfum við náttúrulega þunglindslyfin sem röð af sem eru þróuð, fyrstu eru bara geðrofslyf, svo eru þróuð sérhæft að vinna á ákveðin boðefni og eins og Héðinn nefndi áðan að þá koma fram þessu svokölluð SSRI-lyf sem virka á Serotonin og það er einmitt orðdagsins Serotonin því að bæði bestu geðrofslyfin og þessi lyf sem við erum að tala í dag og reyndar bestu þunglindslyfin að vinna á þetta en ólíkt. Geðrofslyfin eru að hemja meðan ofskynjunarlyfin eða vitundarvíkandi lyfin eru að örva vissa undirviðtaka í heilanum, tengja serotonin. Héðinn er nú búin að rekja svolítið þessa sögu LSD sem kemur þarna fram fyrir 1940 og stuttu seinna þá uppgötva menn virka lyfið í sílósíbin sveppinum, trónum peðluna eða hvað á að kalla hana. En þá verður á sama tíma þarna mikla breytingar á þjóðfélaginu, sérstaklega í Bandaríkjunum og Timothy Leary svolítið að stríðamönnum og ógna siðferði manna og hugmyndum og Nixon sem góður borgari og alvarlegur maður, hann lýsir bara yfir stríði eiginlega bara Timothy Leary og þar með á þessu ofskynjunarlyf og það má segja á þeim tíma var byrjað að rannsaka þessi lyf en út af áróðri Nixon og svo í kjölfarið eiginlega bylgjum allan heima þá falla þessi lyf úr tísku en þá á þeim tíma voru menn farin að nota þetta eins og í dag við þunglindi og kvíða og einmitt í áfallameðferð og svo framvegis. Aðeins að setja þetta í samhengi bara í rannsóknum síðan Nixon var þá duttu niður rannsóknunar, þið sjáðu þarna neðri kurvuna sem LSD að detta niður rannsóknir þarna hverfa aldrei alveg en minnka en síðustu 10 árin hefur þeim fjölgað mikið og líka með sílósíbin og nú er svo komið að það eru komið yfir 8.000 rannsóknir á LSD og hátt í 1.000 á sílósíbin og þetta mest bara síðustu árin. Þannig að það hefur orðið bara mikil vöknun í meðvitundum áhrif þessara efna á andlega vandkvæði og svo mikið að nú er eiginlega varla sá háskólasjúkrahús sem ekki farin að koma einhverjum svona rannsóknum að og yfirvöld sem að veita styrki að veita háar upphæðir í þetta. Og þetta er náttúrulega mest tengt þunglindi eins og búið að nefna hérna að það er náttúrulega alveg einstakt. Ef við tölum bara okkar lyf sem við erum að nota við þunglindi í geðlæknisfræði að það má ekki segja að þau gera eiginlega öll það sama að þau eiginlega minnka það að hugurinn dvelji of mikið
við áföllin sem að hugurinn leitar að. Og það oft nóg til þess að kyrra vandamálið og komast út úr því. En það sem sílósíbin og LSD gera eiginlega akkurat öfugt og þess vegna eiginlega miklu minni hætta á fíkn hjá þeim að þeir henda þeir bara bæði í vandan, í erfiðu reynsluna en á sama tíma gefa þeir ákveði hugrekki og ákveðna hlýju gagnvart þessum og við vitum þessum reynslu og vitum það í sálrænum meðferðum að hæfni til að vekja hlýju gagnvart reynslu eiginlega það sem skiptir mestu máli. Og við vitum það fyrir aftur 40 ár rúmlega að það áttu sem en þá á að skammturinn af LSD eða önnur efni eða hvaða efni var notað skipti miklu minna máli heldur en umhverfi og stuðningurinn sem fólk fékk. Þannig að við fórum að skilja að það þessi sálfræðilegi þáttur þegar hann tengist þessum efni, hann skiptir höfuðmáli. Og undanfarnum árum hafa komið fjölda greina, bæði einstaka greinar rannsóknir, meðal annars og sílósíbin, við einstökum vandamálum svo þunglindi og kvíða, þráhyggju, alls konar fíkni vandamálum og fleiri, áfallastreitu, að menn hafa verið að átta sig á mikilvægis að þetta að valda mikilli byltingu og menn hafa verið fullir vonar, en það sem alltaf heldur aftur af þróunin í dag stríð Nixons á eiturlyf. Því að við vitum þannig til dag, við erum búin að vita náttúrulega í nokkra áratugi, að þessi lyf fullnægja ekki kröfum lögin sem banna þessi efni. Þetta eru ekki hættuleg lyf, þau eru ekki hættuleg í stórum skömmtum, þau eru ekki ávanabindandi. Þannig að grundvöldu löggjafarinnar uppfyllir ekki fyrir þessi efni, þannig að það nú skrítið á okkar svona upplýsingartímum að þessi efni skulu ennþá verið í þessum flokki. Í þessu ferli okkar og undanförnum 60-70 árum hefur við verið að skilja hvaða boðefni og viðtæki heilanum að hafa mest áhrif og geðrofslífin mest að vinna á dópamin og verkjálífin á svoköldu endorfín og þunglyndslífin mest á serotonin og noradrenalín en sum af þessum lyfjum eru farin að virka oxytocin sem svona elsku boðefnið. Þannig að þessi ofskynjalíf sem við erum að tala í dag að vinna á þessi tvö síðustu sem ég að nefna þarna, oxytocin og serotonin. Serotonin eitt af algengustu boðefnum í heilanum, en alltaf mikið í kortexnum eða heilaberkinum og sem sagt afleiða týrósíni sem ein af aminosýrónum. Ég ætla nú ekki að leyfa ykkur að sjá þetta lengi þessar myndir, en sílósíbin sem virka lyfið og sílósín eru náskyld serotonin efninu og virka á viðtakana sem eru byggðir fyrir það, en mest á undirviðtaka, svo kallið 2A undirviðtaka. Og alveg svo ég nefndi áðan að sterkasta geðlyf sem við höfum í dag, sem líka eitt af því elsta, klossabin og mikið af nýjustu lyfjónum, einmitt að virka á þetta sama viðtaki, en að blokka það, ekki efla það. En nú, bara fyrir nokkrum árum, að þá, þegar við fórum virkilega átt að segja hvað þetta að valda mikilli byltingu, til þess að meðhöndlun á þunglyndi, bara til að segja ykkur að þunglyndslífin sem við erum að nota í geðlæknisfræði að hafa áhrif, þar sem ykkur kemur til þín með þunglyndi og þú gefur honum eitthvað lyf, að þá svona 50-70% sem skána af fyrstu meðferð til hvert lyfið En sílósíbin í rannsóknum að virka á það sem ekki lagast og 80% af þeim. Þannig getið ímyndið ykkur ef þetta væri fyrsta lyf að þá erum við komin í kannski 93-95% bara í allt öðrum klassa miðað við þessi lyf sem við höfum í dag. Og það sem líka sérstakt við þetta lyf, að eins og ég nefndi áður, að það mjög litlar aukaverkanir og það ekki hætta á fíkn og það ekki eiturhækkun. Nú hann, Robin Karat Harris að tala við okkur á eftir og hann, kannski snillingur að því lítið, hann býr til eiginlega mótel til að útskýra fyrir okkur akkur þessi lyf að hjálpa okkur svona mikið. Og á þessari mynd sjáum við þarna vinstra megin, það eins og við erum dagsdaglega og hægra megin eins og við erum, þeir eru nýbúin að taka sílósíbin og þá, þetta táknar stöðvar í heilanum og hvernig þau vinna saman og tengja saman. Það má kannski segja að venjulegur heili bara í 5% funksjón. En þegar sílósíbin komið inn að þá koma nokkru klukkutímar þar sem að heilin bara í ofur vinnslu
og þess vegna verður hann miklu færar að vinna úr hlutunum og það frá mínu sjónarmiði það eru 2 módel, annars þetta heilamódel sem sýnir samvinnu í heilanum og svo kannski sálfræðimódel sem sýnir að samkennd, að hún eykst og það gerir það verkum að þegar þú tekur saman sálfræðilega meðferðir og slík efni þá verður fólk margfalt hæfara en áður að vinna úr áföllum heldur en nokkuð tíman áður. Því að þeir sem eru fyrst og fremst með áföll í dag ekki bara hver sem heldur oft þeir sem eiga erfitt með að vinna úr tilfinningum. Þannig að það sem skóinn kreppir þessum gjarnan fá verstu áfallastreituna skortur á að vinna úr tilfinningum og þetta einmitt lyf sem að bara gefur bara superpowers í því að vinna úr erfiðleikum. En nú ætla ég kannski aðeins fara í söguna sem var nú eiginlega titill fyrirlestursins að það eru fjöldi af þessum efnum hafa verið notaðar sko 1000 ára og það kannski elsta fyrir 11.000 árum bara í lok ísaldar. Við höfum heimildir þar úr hellamyndum og síðar ekki mjög lengur á Spáni þannig að það eiginlega bara all menningarsvæði allan heim hafa verið notað efni sem að sennilega virka mjög svipað á þennan 2A serotonin viðtaka. Þetta eru myndir úr helli í Norður Afríku sem frá því fyrir 11.000 árum. Þarna sjáu þið 2 dansandi menn sem eru eins og sveppir og einhver skrítin töfraprestur sem heldur á sveppum og út úr húðans kemur fullt af sveppum. Og svona höfum við í fleiri hellum. Þarna hellar á Spáni með röða sveppum og þetta einmitt þessi svokallaði psilocybin sveppur sem eins og við höfum náttúrulega vitað, þegar ég var unglæknir á Slysadeild Borgarspítalans fyrir mörgum árum þá kom stundum inn á haustin einhverjir ungi strákar sem hefur verið að éta sveppi á umferðareyjum og voru að sjá einhverja skrýtna hluti og þá voru þeir að tína þessa sveppi í túnunum. En í Egyptalandi þá voru menn líka að nota þennan svokallaða bláa lótus en frjóiðjónum hefur ofskynjunar eða vitundarvíkandi áhrif, hefur einmitt áhrif á drauma og svona vakandi drauma, gerir menn meira vakandi fyrir draumunum. Og í tákmyndum úr gröfum í Egyptalandi fullt af tilvísunum einmitt úr bláa lótusnum og psilocybin sveppinum. Þarna sjáum við Ósiris standa og fyrir framann hann fórnaraltari með brauði og víni og bjór og einmitt bláa lótusnum. Og þarna einhverja höfgyðjur sem halda á bláa lótusnum og þannig hann var vel þekktur og það margir sem halda það fram að greftrarræningjar í Egyptalandi voru ekki endilega að leita gullinu heldur og voru að leita bjórnum og víninu sem að voru í gröfunum sem var einmitt með psilocybin og bláa lótusnum. Í Mið-Ameríku höfum við náttúrulega mörg svona efni. Fyrir utan náttúrulega sveppin að þá höfum við peyote kaktusinn sem höfum þarna mynd af og San Pedro kaktusinn sem að má nú bara kaupa í búðum í dag en bæði hafa efni, meskalíni sem að hefur mjög lík áhrif á serotonin viðtakan. Svo þetta sem kölluð svona grandmóðir, öflugasta efni sem að við þekkjum í dag ayahuasca, það sem tekin í saman 2 efni sem efla áhrifin á hvort öðru. Þannig að þar mann að fara eins og við höfum heyrt lýst í ferðalag til Suður-Ameríku til að hafa reynslu, jafnvel nótt eftir nótt og fara þá kaf í sína erfiðustu reynslu og komast í kannski einhverja meiri sátt við þau vandamál sem að glíma. Og margir verða eins og öllum þessum efnum að sem við kallum trúarlega reynslu. Trúarlega reynsla, hvað nú það? Jú, það einhvern, svolítið eins og við erum að lýsa áðan með samkenndina að þegar þú finnst þú vera tengdur öllu, heiminum, vitundinni, vitund allra lifandi vera. Það einhver djúp tenging og það oft þegar maður stígur út úr sínu persónulegu sögu og áfællega negla mann í okkar persónulegu sögu og út í einhvern veginn stærra form, þá losna maður úr viðjum sínar svona persónulegu sögu. Þarna bara mynd af þessum 2 plöntum sem ég að nefna. Og ayahuasca eins og mörgum sem lyf, það búið að vera lengi og það
Við höfum náttúrulega ekki mikla heimildir í Suður-Ameríku langt aftur en það hefur fundist með öðrum efnum eins og kókaini og sílósíni í hellum frá því 1000 árum. En þetta trónupeðillinn okkar íslenski sem með þessum efni og oft verður hann blálitaður að virka efninu sem kemur fram ef hann kristur. En maður þarf kannski aftur aðeins að minna á að rannsóknirnar sem við erum að vísa til í sílósíbin við þunglindi og öðru eru komin sem sagt einhver meðferðaraðili og efnið og það undirbúningur og menn stefna að vinna með einhver erfiða tilfinningar og fá svo stuðning meðan á virkni lífsins stendur og eftir á. Þannig að það kemur í ljós að taka efnið án slíkra handleiðslu ekkert líkt eins áhrifamikið. Nú ég alls ekki að gera lítið úr þessum helgissíða hefðum Suður-Ameríku, það engin vafa, það hefur mikil áhrif, en það virðist vera með okkar vísindum að þá sé að tengja þetta tvennt betur og fá enn betri áhrif heldur en töfraprestarnir að gera. Aðeins að tala okkar lyf sem við erum að nota í dag, að það má kannski segja að langflest lyfin sem við erum að nota í dag eru svona eins og hægjur. Lyfin við þunglindi, við geðrofi, þau minnka einkenni vandamálsins og bæta liðina og stundum bara með tímanum þá gengur þá vandamálið yfir. Hvort sem eru þunglindslyfin eða geðrofslyfin, róandi lyfin, svefnlyfin. Þetta eru allt hafa sína takmarkanir. Alveg eins og alkóhóli, fólk fær sér snafs eftir erfiðan dag eða eftir mikið áfall, getur bjarga deginum og svo maður kannski ekki hressir daginn eftir. En það kannski fyrstu lyfin sem koma á markað sem maður tekur eftir að úrvinnsluhæfnin eykst og það eru lyfin sem eru gefin við ADHD. Og það einmitt fólk með ADHD sem hættir frekar en öðrum að fá kulnun, að fá þunglynd og kvíða, fá áfallastreitu vegna skertra hæfni við að vinna á sínum tilfinningum, tjáðar, hugsunar, vinna með þar og svo framvegis. En nú erum við komið þarna með nokkur efni, svo LSD og sílósíbin og fleiri, sem eru hreinlega að valda byltingu í hæfni fólks til þess að vinna úr erfiðleikum. Þannig að alveg eins og okkar forfeður í faginu erum við átt okkur á því að hvað áföllin og náttúrulega tilfinningarnar og tilfinningaúrvinnsla lykill að andlegri heilbrigði, auðvitað mataræði og hreyfing og slíkt og sérstaklega náttúrulega með ADHD þá mataræði og hreyfingin bara lykilatriði. En þannig erum við eiginlega að koma inn aftur að því að við nú höfum möguleikan og opnast möguleika að margfælda hæfni okkar til þess að hjálpa skjólstæðingum að vinna úr sínu vanda með því að efla hæfileika þeirra til að vinna úr. Nú ég að segja þetta eins og sé klárt og sé búið að rannsaka þetta. Það búið að rannsaka þetta mikið eins og ég bent á, en það ekki komið nóg mikið til að setja þessi lyf ennþá á markað og þetta ennþá efni sem eru ólögleg. Þannig að fyrsta skrefið náttúrulega að tryggja þessi lyf verði ekki lengur ólögleg því að þau eru náttúrulega hvorki eitruð eða ávanabindandi. En svo við að gera margar rannsóknir út allan heim sem að sýna fram á að þetta gagnar mjög mikið. Þannig að við erum svona í síðustu áfangunum og einmitt FDA eða bandaríska lyfjaeftirlitið eiginlega búin að gefa grænt ljós á alla rannsóknir tengt þessum efnum til þess að tryggja það þessi engin senkun á að koma þessum efnum á markað. Þannig að menn eru farin að tala 5 ár þangað þessi lyf verði komin á markað. Þannig þetta svona grundvallaratriðin sem mig langaði að fara yfir. Þannig ef Margrét, þú hefur einhverja spurningar að skella á mig, þá er ég klár. Svo sannarlega, Haraldur, það hrúast inn spurningarnar til þín, sem sagt, á Facebook-síðunni. Ég ætla að byrja hér á þessari, geðlæknisfræðin eftir á og ef svo hvers vegna tregða? Já, þetta er mjög flókin spurning eins og ég var að segja síðast að læknisfræðin gerir mjög miklar kröfur þegar koma ný lyf á markaðinn. Annars vegar að efnin sé ekki hættileg og valdi skaða og hins vegar að þessi gullið þessi raunverulega hjálpa. Því við vitum í mínu fagi að minnstakosti helmingur og stundum miklu meir en helmingur svo kallað placebo.
Það sé að bara umhverfið og hlýjan, að hlusta á fólk, að þetta hefur svo mikil áhrif. Í sálrænaðarferðum til dæmis, þegar við vorum að gera rannsóknir þar, það var erfitt að finna módel sem sýndi það til þess að bera samvið, kannski hugræna atferlismeðferð og bera við eitthvað annað, hitta einhvern og tala fótboltan, já það hefur eiginlega bara næstu sömu áhrif. Og það sama með sko svokullu placebo-töflur, hveititöflur, ef þú kemur og hittir geðlæknirinn og hann gefur þér hveititöflunar og einhverjum öðrum gefur hérna einhver þunglyndislyf, þá ekkert rosalega mikill munur. Þannig að þegar við erum að gera rannsóknir og setja sko lyfamarkað, þá viljum við hafa fyrir víst, er þetta öruggt og er þetta gagnlegt og hvað er þetta mikið gagnlegt. Þessar rannsóknir sem eru búið að gera ekki nógu stóra til að markaðssetja það, en það að sýna að við erum bara í allt öðrum klúbbi með við önnur lyf sem við erum að nota. Já. Fyrst þú nefnir þetta, þá ætlum ég nú að fara í spurningu sem var bara að koma. Irving Kirsch, bandarískur læknir og eitt fremsti sérfræðingur heims í rannsóknum á lyfleysu áhrifum, þar að segja placebo studies eins og þú varst að nefna. Hann komst að því að SSRI-lyf hafa jafn góð og mikil áhrif á það sem þau eru gerð fyrir og lyfleysa. Ef eitthvað sýndu rannsóknir að lyfleysan virkaði í við betur. Þegar hann birti rannsóknir sínar bjóst hann við fjaðraflóki og mótmælum, en það var bara vandræðaleg þögn og hann komst að því að þetta hefði verið skítugt lítið leyndarmál eða dirty little secret, segir hann hérna þessi sem að spyrja. Sem sagt meðal kollega sinna. Hvað viltu segja um þessa fullyrðingu, þessa læknis, þessa kollega þíns? Ég svona næstu því sammálunum, sko. Þegar læknisfræðin eða geðlæknisfræðin að þróa upp módel til þess að mæla vandann, eins og með þunglyndi, þá notum við alls konar skala. Og það til margs konar skalar. Það engin efi þegar þú notar sko lyfleysu og svona skala og berður saman við eitthvað lyf, að lyfið heldur betra. En spurningin hversu marktækir eru slíkir skalar. Og í dag í rannsóknum, alveg svo með geðrofi og við þunglyndi og við áföll, eigum við að nota sérhæfðaskala sem segja okkur hvað mikið af einkennum þess að tiltekna vandamál sem til staða, eða eigum að nota almenna skala sem segja okkur ferðu fram úr, ert að fara inn í vinnu, hvernig gengur það að hitta vini þína, oft segja þeir skalar meira. Og þegar mann skoðar SSRI-lyfin þannig, þá óskaplega lítill munur. Því miður, sko. En það eru SSRI-lyfin í lægsta flokki af þunglyndislyfjum, sko. Þau eru að hafa svona 55% verða betri meðan kannski 45% á lyfleysunni, sko. En þau hafa minnsta aukaverkanir og margir velja frekar mildari lyfin heldur en sterkari lyfin af því þau þolast miklu betur. Þó þið vita þessi ekki eins öflug. Þetta er flókið. Einmitt. Hér er spurning, þarf að breyta meðferðarkerfinu á Íslandi? Þetta leiðir náttúrulega til þess. En þarf að gera það að þínu mati? Ég held að það kemur að því, sko, því að núna náttúrulega vaknar svo spurning að því að þessi efni eru svo hættulaus. Á þetta verið í höndum lækna og mentast fólk til þess að meðhendla eða á þetta að vera þarf að skapa nýja stéttir eða þá læknar og sálfræðingar að sinna öðrum störfum eða það er náttúrulega örð að þeim munu sinna sig til að byrja með. En ég held að sko það sem vandinn í geðlæknisfræði að vandinn svo stór og að heilbrigðiskerfi hefur aldrei getað sinnt nema broti og bara þessum allra veikustu. Og það sem ég held að þessi lyf muni gera, að það muni hjálpa okkur með minni vandamálin og minnka náttúrulega alvarlegu vandamálin líka. Þannig ég held að þetta leiði til mikilla byltingar í fæinu. Önnur spurning, er meðferð með psilocybin eða LSD samhliða meðferð með SSRI-lyfjum að einhverju leyti hættuleg? Eða geta SSRI-lyf bælt áhrifin af hinum efnunum þar sem bæði lyfin virka á serotonin móttakara? Já. Það kemur helst upp bara húmor hjá mér. Nú, komdu með það. Ætlar að nota bæði fallbyssu og svona píli til að hendi í vegg saman. Og psilocybin fallbyssan. Akkur skildur nota þunglyndislyf með. Því að sko rannsóknir hinga til sína að þetta er bara í allt öðrum flokki að það mun ekki þurfa þess. Já, við höldum áfram hér í beinni útsendingu á Facebook eftir þetta stutta hlé. Haraldur heldur áfram að spyrja spurningum, svara spurningum réttara sagt og þær eru margar. Við höldum áfram. Já.
Hér ein almennt viðurkennt að svokallað set and setting sem mikilvægur þáttur þegar unnið með hugbreytandi efni. Og þessi sem spyr segir, ég velti því fyrir mér hvort eða hvað tapist ef psilocybin eða önnur sambærileg efni verða gefin í hefðbundnu töfluformi. Það ef hefðin slitin frá meðferð eða það sem almennt fylgir svokallum serimónium, þar sem að collective energy þykir partur af meðferðinni. Auk þess velti ég fyrir mér hvort eða hvað tapist ef psilocybin framleitt í stað þess að vera safnað eða týnt af jörðinni, hvort einhverjur eiginleika lífsins tapist við að vera í töfluformi. Já, þetta er flókin spurning sem að kannski erfitt að svara. Þannig eru náttúrulega tveir heimar og það annars vegar heimur trúarbragðanna sem meta andleg verðmæti og við getum bara farið aftur til upphaf kirkjunar, vínið og brauðið í kirkjunni sennilega voru einhvers konar áskynjunarlyf og serimónían var helgisiður til þess að opna fyrir tilfinningar og heila, það syndajátning á undan og svo framvegis og við vitum að þessi lyf ofta að vekja tilfinningu fyrir hina heilaga, tilfinningu að vera tengd við náttúrunni og dýpra við aðra og við vitum líka bara í sálfræðimeðferð að þessar tilfinningar það máttur sem við höfum til þess að lækna áföll og erfiðleika og í áföllum og svo framvegis afleiðingin áfallan fyrst og fremst við aðgreinumst innra með okkur og við aðgreinumst frá náttúrunni og öðru fólki þannig að ég alls ekki að draga úr þarna áhrifum set and setting og við vitum einmitt set og setting eins og ég var að lýsa þarna áðan í samtíð við þegar ég var að vinna á Slysadeildinni kom einhver úlingar inn sem að éta sveppi þeir hafa ekki hugmyndu hvað að ske þeir eru ekki undirbúnir það kemur upp allt það erfiðasta sem þau upplifa í lífinu þeir líður hræðilega þeir fá bad trip og svona líður alveg skelfilega og fá jafnvel áfalla streitu af þessu það mjög mikilvægt einmitt að fræða, undirbúa, styðja við og hugsa allt þetta ferli. Þetta er stór hættulegt ástand sem þú ert að lýsa. Það getur verið, sumir fá mjög alvarlegt trip og við vitum það frá svona hippárunum að sumir urðu aldrei samir eftir einhver vond trip með LSD. Þannig að við vitum að þetta er ekki hættulaust. Það sem að náttúrulega þróast núna að nú annars vegar menningarhefð, trúarleg menningarhefð og það eru orðar með að segja kristna trúarlegar hefðir sem að nota psilocybin sem með sakramentinu. En svo erum við náttúrulega að þróa í vísindaheiminum efni sem í töfluformi og sálfræðilegar aðferðir þannig að þannig eru tveir menningar heimar sem eiga báðir rétt á sér. Það ekki allir tilbúin að fara trúarlega heiminn og það ekki allir tilbúin að fara vísindaleiðina. Þannig að þannig eru bara að þróast, vísindin að gefa til kynna að það sem trúarlega hefðin að gera og hún á sér sitt gildi. Þannig ég vil alls ekki að þetta trufli hvert annað, þetta eitthvað sem efli hvort getur hvort annað, miklu frekar. Við eigum 5 mínútur eftir það bil, Haraldur, það eru minnstakosti 2 spurningar. Byrja á þessari, hvernig heldur að hugvíkandi efni muni hafa áhrif á almennan skilning á tengslunum milli áfalla annars vegar og greininga á borði þunglyndi, kvíðaraskanir, ADHD og geðklofa hins vegar? Já, ég vil ekki bara býða 10 ára, skal svara þessu. Við höfum ekki svo langan tíma. Nei, þá get ég ekki svarað þessu. Nei, þetta er spurning sem þarf að bíða. Þetta eru spurningar sem að hafa þegar vaknað og menn eru að byrja að skoða, en það oft nefnt að svara þeim. En einhverjir geðlæknar, þetta er önnur spurning? Já. Geðlæknar, sálfræðingar að vinna með þetta eða vilja vinna með fólki og þessum lyfjum? Já, það náttúrulega, út allan heimi eru núna sálfræðingar og geðlæknar. Á Íslandi? Nei, á Íslandi er þetta ólöglegt. Já. Þannig að fyrsta skrefið sem við þurfum að gera að tryggja það að þessi lyf sé ekki ólögleg. Þá getum við farið að skoða þetta. Það búið náttúrulega, þessi lyf eru fáanleg, en það ekki fáanleg með undanþágu og þetta er þetta 5 ára langur tími og þeir eru komið bara hefðbundið okkur í læknisfræði, við erum með röð af vísindastigum hvenær við vitum að eitthvað er hjálplegt og við erum komin kannski á 3. að 5. stigið, 2. til 3. stig. Þannig við vitum að þetta er hættulaust, við vitum að það er engar alveg aukaverkanir, við vitum að þetta er að virka, við vitum ekki hvort það virkar alla og svo framvegis, en það er nógu mikið til að segja að það er ástæða sérstaklega í erfiðum tilfellum að skoða þetta og það var einmitt í fréttunum núna nýlega
frá Kanada að þar var leyft að meðhöndla 3 einstaklinga með psilocybin sem voru alvarlega veikir. Þannig að það eru farin að koma undan þá fyrir okkur sem er að vinna í faginu og auðvitað er þetta bara fyrsti lekinn og stóri stíflu sem brestur vonandi bráðlega. Þetta verður lokaorðin í bili, menn þú ætlar að vera í pallborðinu eftir. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Haraldur. Og hún kemur hér á eftir, hún Lilja Sif Þorsteinsdóttir, sálfræðingur, en við viljum fyrst að heyra reynslusögur. Nei, mér skilst að séu ekki reynslusögur, það er bara komið strax að henni Lilju Þorsteinsdóttur. Hún er sálfræðingur og spyr hvert hlutverk meðferðaraðila er þegar kemur að hugvíkandi efnum og það er sama með hana eins og Harald hér áðan. Við hvetjum ykkur til þess að senda spurningar sem ummæli eða kommenta á Facebook síðunni. En Lilja, gjör svo vel. Já, góðan daginn. Ég ætla að halda lítið erindi hlutverk meðferðaraðila þegar kemur að hugvíkandi efnum. En ég held að sé ekki úr vegi að kynna sjálfa mig örsnögt fyrst. Lilja Sif Þorsteinsdóttir heiti ég og starfa sem sálfræðingur hér í bæ. Í hæfi endurhæfingarstöð nánar tiltekið, en sú stofnun sérhæfir sig í meðferðarlangvinnar að verkja. Í gegnum starfsfélagi minn sem að fyrir að spanna áratug hef ég unnið langlengst í líkamlegri endurhæfingu ásamt því að sérhæfa mig í meðferð áfalla og fíkniraskana. En það eru þau vandamál sem að fylgja líkamlegu endurhæfingunni oftar en ekki. Ég er ennfremur í forsvari fyrir Snarótina, samtökum skaðamingun og mannréttindi. Leið mín á þetta málþing byrjaði árið 2018. Þegar ég las bók að nafni How to Change Your Mind eftir bandaríska rithöfundinn Michael Pollan. Bókin fjallar meðal annars sögu hugvíkandi lyfja í vestrænu samfélagi. Ég skemmst frá því að segja að fyrir mér hafi opnast nýr heimur þegar ég uppgötaði að ég í fagi mínu sé heill rannsóknarbálkur sem ekki var nefndur einu orði á nafn í náminu mínu. Forvitni mín krafðist þess af mér að ég stykki ofan í kanínuhóluna, sem ég gerði, og síðan þá hafa hugvíkandi lyf og rannsóknir á þeim verið eitt af mínum helstu áhugamálum, enda að ræða gríðarlega öflug verkfæri sem gætu bráðlega bæst í hóp annarra sem í boði eru fyrir fólk í minni starfsgrein. Áhugi minn rak mig svo til Ekvador í byrjun þess árs til að komast í návígi við efnin, kynnast þeim í löglegu umhverfi þar sem rík hefði fyrir notkun þeirra og sjá árangur þeirra með eigin augum. Þar starfaði ég í 2 mánuði sem sjálfboðaliði á athvarfi þar sem notast var við plöntulyfin ayahuasca og San Pedro. Þar fékk ég tækifæri til að sjá hvernig þau virka á sálarlíf fólks og reyna þau að eigin skinni. Og það er óhætt að segja að sú reynsla hafi ekki dregið úr áhuga mínum. Hugvíkandi efni eru í ákveðinni endurreisn eftir að þau voru bönnuð af pólitískum ástæðum á 7. áratug síðustu aldar, þvert á vísindaleg gögn og staðreyndir málsins. Víða erlendis hafa sprottið upp félög fagfólks með áhuga á þessum rannsóknum og gera. MAPS, eða Multidisciplinary Association for Psychedelic Studies, er að ljúka 3. fasa rannsókna á notkun lyfsins MDMA í áfallameðferð og allar líkur eru á því að lyfjaeftirlit Bandaríkjanna samþykkja MDMA sem viðurkennt lyf við áfallastreituröskun á næsta ári, árið 2021. Efni psilocybin sem er að finna í mörgum tegundir sveppa var ennfremur tilnefnt að lyfjaeftirlitinu sem breakthrough therapy 2 ár í röð, bæði 2018 og 2019, en tilnefningin hefur þann tilgang að liðka fyrir rannsóknum á lyfjum sem að gefa óvenju mikið tilefni til bjartsýni hvað árangur varðar. Ekki langt síðan John Hopkins háskóli opnaði Center for Psychedelic Research og í Imperial College London er teymi að rannsaka áhrif hugvíkandi lyfja á heilastarfsemi, en við erum svo heppin að fá forkól rannsóknarna til að tala hér á eftir. Fleiri stóru stofnanir hafa bæst í hóp rannsakenda, nú síðast opnaði Berkeley háskóli sitt eigið háskólasetur í kringum lyfin. Ástæðan fyrir þessari grósku er tvíþætt. Bæði virðast lyfin bera meiri árangur en flest sem komið hefur fram á sjónasviðið lengi, en ekki síður svo staðreynd að hér á Vesturlöndum stöndum við frammi fyrir ákveðinni krísu í geðheilbrigðismálum.
Þær aðferðir sem við höfum notast við undanfarna áratugi hafa ekki skilað sér í betri geðheilsu, heldur eykst tíðni þunglindis og annarra geðraskana með ári hverju. Þörfin fyrir aðferðir sem virka er mikil, bæði innan meðferðarsamfélagsins og meðal einstaklingana sjálfra. Og hér eru komið lyf sem að gefa góð fyrirheit og því ekki skrítið að áhugi fólks og fræðasamfélags hafi aukist. Þessar staðreyndir hafa blásið lífi í áhuga á hugveikandi lyfjum víða heim, þar á meðal hér á landi og það gefur ástæð til að líta yfir farin veg og velta upp nokkrum spurningum hvernig við viljum sjá þróun mála í þessum málaflokki á komandi árum. Ef við skoðum aðeins regluverkið annars staðar á Vesturlöndum, þá má sjá að hægt að skipta það niður í 3 meginflokka. Í mörgum löndum eru lyfin ennþá með öllum bönnuð. Sú starfsemi sem hefur myndast í kringum lyfin hefur því þurft að vera falin undir yfirborðinu. Þannig hefur landslagi verið undanfarna áratugi á flestum stöðum en það hefur ekki komið í veg fyrir þá staðreynd að margir meðferðaraðilar hafa hætt starfsleyfi sínu og frelsi til að gefa skjólstæðingu sínu kost á því að vinna með þessi efni. Neðanjarðar meðferðarsamfélagið var til við bann á lyfjunum og hefur nú gengið í endurnýjun lífdaga með þeirri sprengingu sem í rannsóknum og vinsældum lyfjana sem við sáum í dag. Annars staðar er regluverki á þá leið að lyfin eru bönnuð með undantekningu fyrir ákveðna trúarhópa sem hafa leyfi til að nota lyfin sem sakramenti. Þessi leið til dæmis fær í sumum ríkjum Bandaríkjanna og hafa orðið til þess að meðferðaraðilar sumir hverjir hafa hreinlega skipt starfsgrein og látið innvíjast inn í trúarsamfélög þar sem hefðir fyrir notkun efnanna til að geta unnið með þau. Þriðja staðan sem við sjáum svo er að á fleiri og fleiri stöðum er verið að afglæpa efnin. Það sem það þýðir er að ekki er lengur refsivert að neita efnana. Notkun efnana er þá ekki lengur bundin við samhengi meðferðar eða trúarathafna því að hver sá lögráða aðili sem það kýs má neita efnana refsilaust. Í ákveðnu löndi Suður-Ameríku þar sem margar þessara hefða eru upprunnar eru löng hefð fyrir efnunum og notkun þeirra. Ekki eingöngu til þess að meðhöndla klínísk vandamál, heldur til þess að tengjast sjálfum sér, samfélagi sínu og aðri máttarvöldum. Ef hort er yfir svið mannkynssögunar, þá má sjá að hugvíkandi lyf hafa verið notuð á öllum tímum af öllum samfélögum fyrir utan hið nútíma vestræna samfélag sem við lifum í dag. Hvers sem litið má sjá að hefðirnar í kringum efnin gera ráð fyrir heilagleika þeirra og gera ráð fyrir notkun þeirra af virðingu í formföstu umhverfi. Leitt af einhverjum sem kann að umgangast efnin af virðingu og halda utan reynslu fólks og upplifun. Á undanförnum árum hefur áhugi landsmanna á lyfjunum stóraukist. Hér á landi eru efnin enn sem komið ólögleg, en það hefur ekki komið í veg fyrir að fjöldi fólk sem leitar að leiðinu út úr þjáningu skoði nú og prófi á sjálfu sér hvort hugvíkandi lyf geti hjálpað þeim á vegferð sinni. Hingað til hefur meðferðarsamfélagið á Íslandi hins vegar haldið sér tilbaka í umræðu efnin, bæði innan þess og út af við. Á tækni- og upplýsingaöld má hins vegar gera ráð fyrir því að ekkert lát verði á þessum áhuga fólks og því mikilvægt að mínu mati að meðferðarsamfélagið á Íslandi sýni þá faglegu ábyrgð að taka samtali þetta málefni. Hvar eru við stödd og hvert viljum við komast? Hvernig viljum við sjá notkun þessara lyfja og regluverki kringum þau á komandi árum? Hvar koma meðferðaraðilar inn í þetta? Hvenær verður notkunin klínísk og hvar ætlum við að draga mörkin á milli þeirra sem þetta getur gagnast án klínisks inngrips og þeirra sem þurfa á fagaðstoð að halda samhliða notkun lyfjana? Það að taka hugvíkandi lyf til að gróa sára sína er í eðli sínu allt öðru vísi en hvernig hinn vestrænu geðlyf virka sem gera ráð fyrir því að hægt sé að laga heilastarfsemina með því að stilla af einangru taugabúðefni og taka þannig sársauka í burtu án þess að manneskjan sjálf þurfa að leggja á sig þá vinnu sem nauðsynleg er til að bæta lífsitt og heilsu. Hugvíkandi lyf sýna þér hvað er í huga þér, það er ómeðvituðu hugsanir, tilfinningar og söguskýringar sem þú hefur lifað með án þess að gefa þeim gaum, muna eftir þeim, vita af þeim eða finna fyrir, en sem hafa samt haft áhrif á líf þitt, oft á mjög áhrifaríkan hátt. Það sem hinn hugvíkandi lyf muni sýna þér þarf svo að vinna úr með henni svokölluðu samþættingu eða integration sem svo mikilvæg er fyrir heilun með hugvíkandi lyfjum. Meðferð með aðstoð hugvíkandi lyfja
er jú einmitt það, meðferð með aðstoð hugvíkandi lyfja. Sumstaðar á Vesturlöndum, í Bandaríkjunum svo dæmis í tekið, hefur verið hefð fyrir notkun efnanna í meðferðarsamhengi síðan á 7. áratugnum. Þó að efnin hafi verið bönnuð árið 1971 þá var fjöldi meðferðaraðila sem gat ekki hugsa sér að sleppa hendina af því góða verkfæri sem þau eru og stórt net neðanjarðarterapista myndaðist sem hefur starfað óslitið síðan. Konur og menn sem hafa sett eigið frelsi og starfsleyfi á línuna til að hjálpa öðrum. Þetta net neðanjarðarterapista er mikill brunnur þekkingar og reynslu sem nú ríður á að hunsa ekki, heldur leggja við hlustir og skoða reynslu þeirra sem hafa hana. Hér á landi er þessi hefð ekki til staðar hins vegar og því eru þeir sem taka þetta hlutverk að sér hér á landi ekki fagmenntaðir aðilar. Hér á landi eru nú þegar haldnar serimóníur þar sem fólk hittist til að taka lyfin í þeim tilgangi að hitta sjálft sig fyrir og einhver hópur fólks er farin að bjóða fram þjónustu sína sem svokallar Facilitators eða miðlarar, sem er fólk sem býður þá þjónustu að halda rými og passa upp á aðila sem vilja taka lyfin í þeirri viðleitni að fá innsýn inn í eigin sálarmein. Oft að ræða fólk sem hefur sjálft fengið bata með hjálp lyfjana og vil hjálpa öðrum í svipari stöðu. Það er fjarri mér að fordæma slíkt athæfi, þar sem að ræða þátt í mannlegri hegðan sem hefur alltaf verið til og mun alltaf vera til. Þörfin til samvinnu, samkenndar og að láta gott af sér leiða. Við mannfólkið gróum ekki sára okkar í einrúmi og þörfin til að hjálpa hvort öðru liggur djúpt í eðli okkar. Samhjálpin er það sem hefur komið okkur þangað sem við erum í dag og það eru ekki prófgráðurnar sem hjálpa fólki að vinna úr sárum sínum, heldur geta þeirra sem aðstoða til að geta setið með fólki í djúpum sársauka og stutta í gegnum það erfiða ferli sem það er að horfast í augu við eigin djöfla. Eins og eitt af stærstu nöfnunum í áfallafræðum, geðlæknirinn Bessel van der Kolk lét hafa eftir sér eitt sinn. Your license is only a license to malpractice. Það eru með öðrum orðum ekki prófgráðurnar sem gera manneskju að góðu meðferðaraðila. En það að sækja sér hjálp frá viðurkenndum fagaðila gefur þér hins vegar þá vernd að fara eitthvað úrskeiðis er hægt að setja ákveðið ferli í gang. Viðkomandi skjólstæðingur er gripinn og hægt er að draga viðkomandi meðferðaraðila til ábyrgðar. Ég efast ekki að flestir sem taka að sér þetta hlutverk geri það af hreinum hug og hjarta og sinni því vel. Það verður þó ekki litið framhjá þeirri staðreynd að á meðan ekki er regluverk til staðar og á meðan fagmenntaðir aðilar mega ekki koma að meðferð með hugveikandi lyfjum, þá er ákveðin áhætta á ferðum. Það er nefnilega oft flóknara en það virðist að halda slíkt rými af næmni og kunnáttu. Fagfólk sem menntað í áfallavinnu hefur komið sér upp og tileinkað sér ýmiss konar tækni og verkfæri til að nota í ýmiss konar aðstæðum sem komið geta upp í því viðkvæma ferli sem að ræða, ásamt því að hafa til að bera þekkingu á þeim undirliggjandi og oft ósýnilegu ferlum sem til staðar eru. Hættan við það að þessi vinna sé á höndum ófagmenntað fólks er svo að uppkomið tilvik þar sem viðkomandi aðili hefur ekki þó þekkingu sem nauðsynleg er til að hjálpa fólki að opna á, vinna úr og ekki síst að loka reynslunni eftir á, svo vel sé, svo hún blæði ekki inn í líf viðkomandi eftir á. Það er því að mínu mati nauðsynlegt að meðferðar samfélagið hér á landi taki samtali kringu þessi lyf og það regluverk eða skort á regluverki sem til staðar er, bæði hér á landi og annar staðar. Í hverju felst munurinn á notkun hugvíkandi lyfja í meðferðarsamhengi, í trúarlegu samhengi og að endingu sem persónlegum valkosti hvers og eins til að gera það sem honum sýnist við eigin meðvitund. Og hvaða afleiðingar hefur mismunandi notkun á samfélag okkar og einstaklingarna innan þess? Hverjir eiga og meiga að matið meðferðarsamfélagsins hér á landi að koma að efnunum? Á notkun þeirra eingöngu að vera bundin við meðferð eða ætti notkun þeirra að vera gefin frjáls? Ætti einhvers konar meðalvegur við? Hvar á að draga línuna á milli þeirra sem vilja nota lyfin til að bæta geðheilsu sína almennt og þeirra sem að þurfa á dýpra inngripi að halda? Hvar liggur svo lína? Á að fara eftir greiningaskilmerkjum og geðröskunum og hvernig á að skima fyrir því í hvern flokkin fólk fellur þegar fólk leitar eftir hjálp?
Hvert á ferlið að vera? Hvaða hæfniskröfur eiga meðferðaraðilar sem handleika þessi efni að uppfylla? Hvert eigum við að líta þegar við svörum þessum spurningum? Ég ætla mér ekki að svara þessum spurningum hér, heldur bera þær upp við meðferðarsamfélagið, heilbrigðiskerfið og ráðamenn þjóðarinnar. Þessar spurningar er mikilvægt að ræða. Það væri þó að mínum mati röng þróun að taka fyrir þann ábata sem fólk án klínískra geðrænna vandamála getur haft á notkun efnana og að landslagið yrði þannig að eingöngu fagmenntaðir meðferðaraðilar mættu handleika efnin. Bæði hefur að sýnt sig að ábatinn fyrir samfélög og einstaklingana innan þess er þó nokkur þegar hugvíkandi lyf eru notuð á ábyrgðarfullan hátt, en ekki síður svo er mikilvæg sú siðferðislega spurning hvort að sé stjórnvalda að hafa puttana í því hvað hver og einn lögráða aðili gerir við sína eigin meðvitund á meðan viðkomandi veldur sjálfum sér og öðrum ekki skaða. Rannsóknir hafa jú leitt í ljós að skaðsemi efnana er hverfandi, bæði fyrir samfélög og í heild sinni, sem og einstaklingana sem að neyta efnana. Við lifum á skrýtnum tímum. Sú samfélagslega þróun sem hefur átt sér stað síðan í iðnbyltingunni hefur fært okkur ýmis lífsgæði en hefur að sama skapi rofið tengingu okkar við umhverfi okkar á náttúru, móður jörð. Svo aftenging sem orðið hefur allir því að við erum nú stödd í 7. stærstu útrýmingaröldu jarðarinnar, loftslagsbreytingar eru orðnar áþreifanlegar og við virðumst færast sofandi að feigðarósi. Hugvíkandi lyf virðast geta orðið mikilvægt hjálpartæki til að komast í tengingu við eigið sjálf og aðra og hvetja til samfélagslegar ábyrgðar. Í dag er svo komið að æ stærri hópur fólks uppgötar kraft þessara efna og það er staðurinn sem er í sjálfu sér hvorki neikvæðni jákvætt en hún er. Og vegna þess að hún er, þá þurfum við að taka aðstöð til hennar. Svarið er ekki gefið en spurningin mun ekki hverfa. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Lilja Sif, kærlega. Þú ert sálfræðingur og hefur sinnt áfallameðferðum. Ég ætla að byrja á spurningu sem var að koma á Facebook síðuna við streymið sem streymit því að það er spurt áföll. Spurningin er sálfræðimeðferð á Íslandi sem sagt, hugræn atferlismeðferð, of miðuð er spurningin. Lesan aftur, er sálfræðimeðferð á Íslandi of miðuð? Er áföllum gefin nægjanlegu gaumur? Þarna er verið að tala hugræna atferlismeðferð. Já, það er alveg sagt að það er búið að vera rosalega mikill svona, já, það er búið að einblína svo litið á hugræna atferlismeðferð sem að er ofboðslega flott verkfæri. En þegar að áföllum kemur þá er þetta liggur oft miklu dýpra, þannig að þessi áfallamiðaða nálgun sem er að koma svo lítið inn á síðastliðnum árum, hún, ég persónulega er svo lítið hrifin af því að hún sé sett inn þótt að hugræn atferlismeðferð geti vel átt við með, en að sko bara í samfélaginu almennt, hvort sem það er í heilbrigðiskerfinu eða í löggæslunni eða hvar sem er, að það sé þessi áfallamiðaða nálgun, þannig að fólk það sé ekki verið að sko re-traumatisera fólk og vissulega er það pínu þannig að þegar fólk þjáist af alls konar tilfinningaröskunum, fólk er í fæstum tilvikum fætt með þetta, það er eitthvað sem gerist, þannig að þetta er svona, það er ekkert eitt svar við þessu kannski, en það þarf að gefa þeim vissulega. Takk fyrir það, Lilja. Önnur spurning. Hefðbundið eru það geðlæknar sem vinna með lyf en sálfræðingar vinna með samtalsmeðferðir og svo framvegis. Hér virðast vera á ferðinni efni sem kalla á samtals- eða upplifuna meðferð með inntöku efnana. Eru sálfræðingar í raun ekki betur til þess fallnir að vinna með þessu fólki og þessum efnum með spurt? Já, eins og ég kom svo litið inn á talinu, þá eru það ekki kannski prófgráðunar eða titlarnir sem gera fólk að góðum meðferðaraðila. Þannig að sama hvaðan fólk kemur, ég held að sé bara mikilvægast að fólk sem kemur að meðferð með þessum efnum sé þjálfað í því, úr hvaða starfstétt sem það kemur. Og hér er þá síðasta spurningin, sýnist mér í bili að minnsta kosti, hvaða reynsla er komin á notkun MDMA í tengslum við meðferð áfalla? Þekkirðu það? Já, þessar tilraunir eru, eða sem sagt rannsóknir, þær eru núna í phase 3, fasa 3 í Bandaríkjunum og síðustu tölur sem að, það var held ég 83% sem að uppfylltu ekki greiningaskilmerki fyrir áfallastyrjautaröskun eftir meðferð.
og sá árangur virtist halda að ári liðnu. Þannig að þetta virðist vera að fara inn og losa þær stíflur sem til staðar eru frekar heldur en að svona dösta yfir þar. Einmitt. Þú ætlar Lilja að taka þátt í umræðunum hér í lok málþingsins og eftir. Takk fyrir þetta. Takk sem leiðis. En Robin Carhart-Harris, forstöðumaður rannsóknarseturs vitundarvíkandi efni hjá Imperial College í London, mun kynna rannsóknir sínar og niðurstöður meðal annars notkun psilocybins við þunglyndi hér og eftir, en við ætlum fyrst að fá reynslusögu. Já, ég hef verið að díla við kvíða síðan ég var unglingur. Það blásaði svona upp hjá mér kvíði svona, já, ég var nú alveg að verða fullorðinn, upp úr 20 sem byrjaði að finna fyrir að átti rauninni svona ákveðið svona taugafall eða eitthvað sem mann að tryggeraði kvíðan innra með mér og ég fór svona fljótlega, þú veist, að þetta beið alveg dálítið með að fara að vinna eitthvað í því. En þegar ég fór svo að vinna í því þá fór ég til Therapista og fór í svona samtalsmeðferð sem hjálpaði mig mjög mikið og í samráði við þann ráðgjafa þá einhvern veginn komst ég að því að ég væri frekar lár í boðefnum. Ég væri lár í Serotoninu sem þetta gleðihormón sem alla langar í og þá prófaði ég að fara í fyrsta skipti á lyf, fór á þunglyndislyf, svona SSRI heita þau, sem að hjálpa til við framleiðslu á Serotonin og það fannst mér alveg virka ágætlega. Ég komst alveg svona aðeins aftur upp á svona, ég veit ekki hvort ég komist alveg á þann kjöl sem maður á að vera á en ég komst eitthvað nálægt honum og komst allan að var orðin það fín að ég ákvað að hætta á þeim og síðan svona hægt og bítandi þá fór ég svona í sama far en ég hélt áfram í samtalsmeðferð og svona það auk einhverjar svona reglulegar hreyfingar hefur hjálpað mér mjög mikið. Síðan mældi þerapisti minn aftur með því að ég myndi prófa að fara á lyf, að prófa það aftur þannig að því að ég væri með tendens til þess að falla niður í þessum boðefnum og mældi þá með ég vildi fara á eitthvað sem var svona hraðvirkara heldur en það sem ég hafði verið á eitthvað sem tæki ekki nokkrar vikur að byrja að virka og fór á það sem heitir fluoxetine sem bara Prozac í rauninni og fekk það uppáskrifa hjá lækni, tók eitthvað svona krossapróf, þunglyndis og kvíðapróf og áður en ég fekk það uppáskrifað tók það í mánuð og mætti síðan aftur og sagði við læknina að ég fyndi ekki mikla breytingu en hún sagði samt eftir að ég hafi tekið þetta prófa í mér að það væri þetta bæri einhvern árangur en á þessu mánuði þá hafði ég orðin mjög svona dofinn og einhvern veginn fannst ég vera allir svona það var búið að taka út allar háu nóturnar í lífinu einhvern veginn þetta var allir flatur af þessum lyfjum og ég hafði meðfram því verið að lesa bók sem heitir How to Change Your Mind sem sett frásögn manns af óskiljanlegum hans svona persónulega ferðalag bara frá því hann er fullorðinn maður þegar hann fer einhvern veginn ákveður að kynna sér þetta og hann fer bara í fyrsta skipti þannig út í þetta sjálfur á sínar eigin upplifanir tala við fólk sem hefur helgað lífi sínu þessum jurtum og meðölum og ég svona les mér til þetta bæði á netinu og les hvort að það sé hægt að vera á svona SSRI lyfjum samhliða því að vera að mikrodósa eða fá svona smá skammta af sveppum og ég komst að því að það var alls ekki ráðlegt að vera að gera þetta saman þannig að ég hætti á lyfjónum og byrjaði að mikrodósa trjónupelluna sem fást hérna í nærsveitum Reykjavíkur og ég fann mikinn mun sko. Það sem er að gera fyrir mig er alltaf svona að setja mig svona í samhengi. Ég er bara kannski að fæ mér þetta að ég vakna, fæ mér þetta 3 hver dag og einhvern veginn ég lít frekar upp og bara sé himinin og svona ég á þessi augnablik þar sem ég bara einhvern veginn þarf ekki að pæla. Ég einhvern veginn er bara meira til staðar og þar leiðandi líði bara betur og þetta hefur svona, þú veist, ef ég finn fyrir miklum kvíða þá til dæmis fæ ég mér ekki endilega smá skamt þannig að þá frekar finnst mér ég eiga kannski að hreyfa mig að þetta getur finnst mér líka örvaðan þú veist að því að svona, maður verið svona næmur en svona heilt yfir hefur þetta þú veist hjálpa mér að ég með minni kvíða og mér finnst ég vera betri í boðefnunum og líði bara betur
finnst einhvern veginn auðveldar að díla við þannig að hversdagsleika sem svona verður oft óhugnalegur. Þá komið að Robin Carhart-Harris, forstöðumanni rannsóknarseturs vitundarvíkandi efni hjá Imperial College í London. Hann ætlar að kynna rannsóknir sínar og niðurstöður, meðal annars notkun psilocybins við þunglyndi. The mechanisms of action of psychedelic drugs. It's going to be a multi-level talk. It will start at the molecular level, at the receptor level, the protein level, if you want, where the drugs themselves are binding and where they're first working. And then moving up to the population level, looking at oscillatory activity in the brain, groups of neurons, their electrical activity moving in synchrony, looking at circuits and brain networks, mapping that onto phenomenology or the lived subjective experience with psychedelics, and then tying this in with application as well, specifically psychedelic therapy and its various potential psychiatric applications. I won't necessarily do it in that order, might be a bit jumbled here and there, but that's the gist of where we're going to go in this talk. So let's begin here, the basic pharmacology of classic psychedelics. So I like to move towards a crisper, more precise definition of psychedelics by focusing on the classic psychedelics. So the definition I'm moving with here is that all classic psychedelics have direct agonist properties at a certain serotonin receptor, the serotonin 2A receptor. Serotonin is a very complex neuromodulatory system. It has a broad range of different receptor subtypes. Receptors are like locks, and the drugs or the neurotransmitter itself, the natural drug if you want, is the key. So receptors as locks, the chemicals coming in as the key, as the keys, and these locks are different. So with the serotonin system, there's at least 14 that have been identified, and as they're unlocked, those locks and stuff happens. The range of stuff that can happen is quite broad. Certain receptors can initiate downstream effects that are sometimes the mirror opposite of another receptor of the same type, of the same neurotransmitter system. So serotonin receptor, yet for example a 1A receptor might do something diametrically opposite to what you get with the serotonin 2A receptor activation. So the receptors that are most important, critical to the action of classic psychedelic drugs are the serotonin 2A receptor subtypes. And we know that this receptor is critical because if we look at the affinity, the binding potential of a psychedelic drug, and there's a range of them, we can think of, for example, some classic psychedelics. Mescaline, relatively weak affinity for the 2A receptor, still a direct agonist, still stimulates that receptor, and stimulation of that receptor is thought to be key to the action even of mescaline. But mescaline has a pretty low affinity, so you need about, give or take, close to 0.5 gram of mescaline for it to have its characteristic psychedelic effects. If we take another example at the other extreme, very high potency psychedelic LSD,
very high affinity for the serotonin 2A receptor, and psychoactive in very small doses, around about 15 micrograms or so, a microdose. So this is where we are, the affinity correlating very strongly, remarkably strongly, with affinity correlating with potency. So that's good evidence that was discovered in the mid-1980s, Richard Glennon. Since then, a key finding from Franz Vollenweider was that if you were to pre-treat with a serotonin 2A receptor antagonist, so these don't stimulate receptors like agonists do. Agonists stimulate, antagonists block. So for simplicity's sake, I refer to antagonists as blockers. So you take a serotonin 2A receptor antagonist or blocker, you give it before you give the psychedelic. It's bound to serotonin 2A receptors, it's blocking them. Psychedelic comes in, it can't get to those receptors because they're blocked. People don't trip. And so that was a discovery by Franz Vollenweider in the late 1990s, since widely replicated in a bunch of different human studies with psychedelics, animal studies too. They don't show the animal behavioral indices of tripping, head shakes, for example. More compelling evidence. You block the receptor, you give a psychedelic, and you don't trip, So critically important, these receptors. You can see where they're expressed in the brain in this nice PET image, positron emission tomography. And the hottest colors are regions where there's the densest expression of the serotonin 2A receptors. First thing to note is that they're highly expressed in the cortex. Cortex means bark, like the bark of a tree. You can see this outer cortical bark like a giant redwood, full of 2A receptors in the core of the tree, the blue there, not much 2A going on in the hippocampus and in the thalamus and putamen. So this is very much a receptor that is in that aspect of brain that humans have so much of, with our massively expanded cortex relative to our nearest evolutionary neighbors, the chimps, about 3 times as much cortex as the chimp, and massively expanded brains, particularly for our body size. Now, the cortex of a human is especially expanded in certain regions. So the unimodal regions, like the visual cortex and the motor cortex, not so much expansion from primates up to humans, but it's these high-level association cortices that have undergone the largest evolutionary expansion. And conveniently, perhaps hint, the 2A receptors are localized to those very association regions, those transmodal, transcending mode, those transmodal regions of the brain is where you get those 2A receptors, those bits of brain that are especially, and those bits of cortex that are especially expanded in the human animal. Show another finding that drills home really like a hammer blow for the importance of the 2A receptor, serotonin 2A receptor, for the action of psychedelics, is that if we look at the proportion or percentage of available serotonin 2A receptors that are occupied by different doses of a psychedelic, in this case psilocybin, then we see that correlates with the intensity of the subjective effects of that dose of psilocybin. So, for example, if you give quite a big dose, 20, 22, 25 milligrams plus of psilocybin, then you get about 60% occupancy
of the available serotonin 2A receptors, and you get quite intense subjective effects. There's also this interesting kind of kink in the relationship or inflection point where you go over a certain proportion of occupancy and the experience seems to leap up quantitatively in intensity. And it's probably no coincidence that it's around about the 60% occupancy range that we achieve with the doses that we're working with therapeutically when we're doing our research with psilocybin therapy for things like depression. So around about 25 milligrams is becoming the gold standard for a big psychedelic experience that we're using to mediate therapeutic outcomes. So the next natural question is, okay, so the 2A receptor is important. What does it do? What does it do? We know where it is. We know it's important. So what does it do? And here the take home, the short story is that the 2A receptor promotes plasticity. Plasticity in itself can be broadly defined as the ability of a system or property to change. It's used in genetics as it is in neuroscience, and where plasticity can be the adaptability of a given phenotype or property of an organism. And so let's treat that phenomenon, plasticity, in a broad sense. Neuroplasticity is one aspect of plasticity, the ability of neurons to change. And first of all, we know that the serotonin system itself and the 2A receptor in particular have been strongly and broadly implicated in the promotion of plasticity. And then we can be a bit more specific. We can look at markers of neuroplasticity. We can look at synaptogenesis, so the growth of new aspects of the neuron that are involved in communication. These synaptic boutons. This is a schematic, but recently demonstrated with a range of different psychedelics and also ketamine, that these components of the neuron involved in communication, these synaptic components are essentially growing after exposure to these different psychedelics. We can look at other markers like brain-derived neurotrophic factor, BDNF, and see that it's doubled, its density is doubled in the cortex. It seems to be a cortical effect with the psychedelics, and again, just a reminder that that's where those key serotonin 2A receptors are anyway. But it's not a rule that seems to hold up so strongly outside of the cortex. So in the hippocampus, for example, there isn't such clear evidence of neuroplasticity with psychedelics. We can look at brain development, a period of particularly high plasticity and learning, and the involvement of the 2A receptor there and evidence supporting that. We can look at learning itself, particularly low-level learning, association learning rate, and we can see that it's accelerated by exposure to psychedelics. In this case, this is research in rabbits. LSD is given, and the learning rate, this is conditioned responses to an aversive stimuli, air puffs into the eye, and that's sped up with exposure to LSD and slowed down with exposure to a serotonin 2A receptor blocker. So learning and learning rate appears to be enhanced by 2A receptor stimulation, consistent with a plasticity effect. And then we can look at behavioral phenomena like cognitive flexibility, the ability to reverse one's behavior or thinking in response to environmental cues. The opposite of that would be to perseverate or rigidly keep on with a certain behavior. That seems to be promoted by serotonin 2A receptor agonism, albeit in a dose-dependent way.
Psychological flexibility is a higher level phenomenon, closely tied to a particular school of psychotherapy known as acceptance and commitment therapy, which has been touted now quite widely as a particularly good bedfellow for psychedelic therapy, a particularly good fit in terms of relatively established evidence-based psychotherapy, acceptance and commitment therapy. Seems to invoke consistent themes and principles to psychedelic therapy around acceptance, for example, emotional acceptance, working through and sitting with problems rather than trying to bypass them or just suppress them. And that seems to be promoted. These properties of psychological flexibility appear to be promoted by psychedelics after the experience itself. Another natural question to follow: we know the 2A receptors are important. We know where they are. We know what they do, and then a sort of extended question is, why plasticity? Like, why has that evolved? What's it good for? And there, the short story is adaptability, perhaps a aspect of the human animal that is particularly developed and advanced our ability to adapt. So here's the argument really that that's why we have those 2A receptors. We don't have them to trip on psychedelic drugs at Burning Man. We have them for serotonin, and we probably, this is my conjecture at least, and I've just sent round this pivotal mental states paper that you might be interested to have a read of. It's quite long, but it's hot off the press, being published and going online probably this week coming. It's Monday today. At least it is for you. It's Friday night for me. So anyway, adaptability and the interesting connection here is, under what conditions does the brain engage plasticity and adaptability through serotonin 2A receptor agonism? And I'm arguing here, based on a range of different evidences, that a stressed animal, a stressed human, is more likely to engage the serotonin 2A receptor system and induce a state of hyperplasticity to aid adaptability in these pivotal mental states, perhaps states of crisis, states of particularly intense and prolonged stress, when something needs to give, some kind of change, some kind of transformation needs to happen. That's when naturally we engage a natural kind of psychedelic state, if you want. That's the hypothesis. So certain types of stress, a broad range, seem to increase the availability of the 2A receptor. Hypoxia is a particularly interesting one, given some of the use of breathing techniques to promote altered states of consciousness, and perhaps also their association with altitude as well. So shortage of oxygen very potently increases the availability of serotonin 2A receptors. So you could think of the 2A receptors as being primed by chronic stress. And then the most reliable way to naturally release serotonin is to stress a animal. So range of different stress or punishment paradigms like tail pinch in rodents, handling, just picking them up, stresses them out. Also swim stress will potently release serotonin. And so you prime the 2A system, you primed the trippy receptor, if you want. You've stressed the animal and serotonin's released. It's going to engage that receptor, and you might induce a psychedelic-like, naturally occurring psychedelic-like state.
And so in this PIMS paper, Pivotal Mental States, I cite a range of different phenomenological and neuropharmacological evidences for these states that are naturally occurring psychedelic states. The drug-induced psychedelic state is just one example of a more fundamental state of hyperplasticity in which we are more likely to undergo some kind of major psychological change. And there's a bunch of examples. They could be crises, hitting rock bottom, they could be psychotic breaks, they could be traumatic experiences, they could be near-death experiences, they could be conversion experiences. So some of these sound maybe positive, some negative, and there's a point to that in that the states themselves are, in a sense, outcome agnostic. They're just hyperplastic states. Probably what tends to occur in nature is that we hit these hyperplastic states during times of particular strife. And so that can be more conducive to a negative outcome. So given the plasticity one and the conditions, the adverse conditions, that might accompany a crisis, or you might just think that adversity is going to pivot you towards pathology rather than some kind of positive transformation. But think of an alternative scenario. You have very compassionate therapeutic dyad or therapist team. You're going to take a psychedelic drug in a very caring environment with beautiful music, evocative music. They're the conditions, with full knowledge that this is what you're doing, and informed consent. And then you may well pivot, out of pathology and towards wellness. So that's the model. It's very outcome agnostic. It's open to challenge, but let's see if it's a useful model. So what is the latest, more or less up to date, at least in terms of what's published on the therapeutic potential of psychedelics? There's a couple of take-homes to emphasize here. One is the rapid action of psychedelics. Another is the enduring action, superior to what you see with ketamine, for example, where repeat administration is needed. With classic psychedelics, sometimes just one administration is needed to produce, pretty prolonged positive therapeutic outcomes. Range of different studies showing improvements in well-being, range of different indications or disorders where signal has been shown, albeit in quite small-scale studies. Investments coming in, one psychedelic medicine companies now valued at well over $1 billion. Regulators have ascribed this breakthrough therapy designation to psychedelic therapy. The safety profile is positive. You could look at therapeutic index. So what's the ratio, what's the relationship between a therapeutic dose to a toxic dose? Well, if you look at a drug like psilocybin, it's a massive therapeutic index, meaning you'd have to take a ton of the stuff to get in a toxic range. You compare that with a lot of medicines where it's a much tighter, much less positive therapeutic index, and a lot of legal drugs like alcohol, quite a tight therapeutic index there, but very, very favorable with psilocybin. The qualifier, a key qualifier here is context, in that all of these studies, all of these modern studies, have manipulated context in a positive way. So yes, they've taken vulnerable people in a state of psychological distress often. That's the sort of baseline that they're dealing with. But they provide psychological preparation, careful screening first, then thorough psychological preparation. The sessions themselves involve 2 caring mental health professionals, typically some evocative music, eyes closed,
comfortable bed, lying back, hand holding if you want it, a lot of compassionate support, and then integration work afterwards as well. So it's a very favorable, kind of optimal sounding context, and so that very much needs to be borne in mind when we think of the positive outcomes here. This isn't positive results from psychedelic use. This is positive results from psychedelic therapy, with very careful contextual manipulation. Okay, so riffing off one of the take-homes, which is the potential transdiagnostic action of psychedelics, that you'll have seen a range of different disorders listed there. Obsessive compulsive disorder, MDMA for post-traumatic disorder, depression, anxiety disorders, addictions. So this is starting to sound a little bit like a panacea. So what's the catch? And part of it is, well, it's not a catch as such. It's just that a lot of different psychopathology overlaps, and maybe there's a core common factor here that could be targeted. And a lot of people have been saying this, but not really kind of identifying what that core factor could be. People have talked about disconnection, Johann Hari, or dislocation is how Bruce Alexander's referred to it. And a lot of people have been sort of shooting around this. And I would just say, one way to look at the mind is to look at these forces a little bit like evolution itself. There's a term in evolution called canalization. It's quite an old term from the 50s, but it basically means a behavior or phenotype or property of an organism that becomes stamped in and that's resistant to environmental variation. In a sense, it's the opposite of plasticity. In fact, it is the opposite of plasticity in evolutionary science. And what I'm arguing here is that a lot of these disorders that are amenable to psychedelic therapy show this canalization of thought and or behavior. The thought and behavior gets kind of rooted, it gets kind of stuck in a particular pattern or configuration. In depression, one might get rooted into negative ruminative thinking and so disconnected from the world. Compulsive thinking, intrusive thoughts, obsessions in OCD, in eating disorders and image disorders, obsessions and very strong biases around certain aspects of how one looks, very much stuck in the head in anorexia, for example, and disconnected from the body. But that excessive, rigid control is another example of this canalization. Addictions, it's kind of obvious. You are only interested in your object of relief, whatever that might be, whether it's a drug, alcohol, for example. Chronic pain and functional neurological disorders, again, how there's a bias in the way one looks at oneself and one's relationship to body and pain. And anxiety disorders, some classic ones like phobic anxieties very much fit this model where, there's this aberrant bias that a spider, for example, is a this horrific, this cue of, this very strong fear response, completely irrational, yet so overwhelming. So that's the model, and with an effective treatment, you would want to do something about this canalization. And I say it's maladaptive. If we're being compassionate with ourselves or with our patients, we would say, your symptom is trying to help you. It's kind of adaptive, but it's maladaptive. It's not really serving you. And ultimately you want to get well, you want to do away with your addiction or your OCD symptoms. And anorexia, often people, that's an interesting question. Do they want to get better? But
it can be so severe and tragic, and such high mortality rates in anorexia that when one is clear thinking, getting well is where it's at. So yes, we would want a treatment that relaxes, and then through inducing a state of plasticity, provide a window of opportunity for the revision of these maladaptive strategies that are the symptoms of these various psychiatric disorders. Now, this is a switch to the acute brain action of psychedelics, but in a sense it's useful. You could think of these results as being the sort of vehicle, the mediating vehicle towards therapeutic change. This has become a popular image. I think you can find it in the centerfold of Michael Pollan's book. It's from our early fMRI work with psilocybin, where we show increase in functional connectivity or communication between regions of the brain belonging to different systems in the brain or networks. Showed a similar thing with LSD. Here we're looking at the visual cortex, primary visual cortex, and how it talks to the rest of the brain. Ordinarily, most of the communication goes on within the visual system. People have their eyes closed during these scans. Even though they have their eyes closed, when you inject in LSD, the lights go on, and there's much more communication going on between the visual system and the rest of the brain. And this effect correlated with people's ratings of complex imagery or visions under the LSD. Similar thing with DMT, shown in a couple of different ways. These regions of the brain becoming more connected with the rest of the brain, the hot colours. Now, one way to show this, arguably in a more intuitive way, is to look at brain activity in a dynamic way. So this isn't a temporal sequence. It's not that you go from number 1 to 2 to 3 to 4. It's just what proportion of time within a scan do you visit this state? What proportion of time during that scan do you visit this state? And how does that change under a psychedelic versus placebo? This first brain state is somewhat counterintuitive. Instead of a brain with no colour in, it all should be coloured in, because this is a brain state in which activity is globally coherent. All of the activities fluctuating up and down coherently or synchronously in sync in the different regions of the brain. And what you find under different psychedelics, here we're looking at DMT, is that this brain state, this globally coherent brain state, is visited much more readily under the psychedelic, whereas the brain states that the brain doesn't gravitate into, doesn't get pulled into, are these high-level brain states, these frontoparietal brain states, like the default mode network and these other frontoparietal networks, number 5 and 6. The brain doesn't visit these high-level egoic states. I call them egoic for good reason, because their function appears to correlate with aspects of ego function. The disintegration of the default mode network, for example, correlates with ratings of ego disintegration. Now, this is contextualizing all of this. It's a challenging slide, but in a sense, it's the most recent one that I'm presenting. And for me, it's actually the most exciting. And part of the reason is this, the highlighted bit, that what aspect of the brain has undergone the largest evolutionary expansion in humans? Well, it's these hot colors here. This is macaque to human based on MRI scans. We have most data on macaque. Chimp science isn't really done so much these days, so there's a dearth of data there. So they use macaque. And the correspondence between this map of the regions that have undergone the biggest expansion in humans, there's this popular myth that it's the prefrontal cortex. That's a myth. It's time we did away with it. It's these frontoparietal regions in the temporal cortex.
And you can see that the correspondence with the 2A receptor, even just eyeballing, is quite remarkable. And let's go through some of these other properties. This one is, if you run, hopefully a few of you are quite familiar with stats enough to know about factor analyses or principal component analyses. If you were to look at the functional connectivity of the human brain and break it down into one gradient or one component, this would be it. And so at one end of the gradient, you have the transmodal cortex, and at the other end, you have the unimodal. And this is the split, and you can see again the old pattern with the high end of the hierarchy, where the 2A receptors are, and the bits that have undergone the biggest expansion in evolution to humans. We can look at connectivity length and see the correspondence there, where the longest range connections are those that are the most expanded and those that have the 2A receptors in them. We can look at between subject variation. This is a plastic system. It's not so tethered and consistent. It's more rangy, and that's shown here. And then we can look at myelination. The weaker the myelination, the less canalized, the less stamped in, the more plastic these regions are. Again, the same old, these sort of grey regions are the lighter myelination, and these are these high level association cortices where you find the 2A receptor. We can look at the decoding work of Jack Gallant of Berkeley and see the processing of abstract components of narratives being localized to this same pattern of regions. We can look at the processing of temporal windows, and the longer temporal windows again being processed by these high level regions. We could look at the action of DMT, and this is just one of plenty of psychedelics that show the same kind of profile. And again, there's that correspondence there. So something going on. What is it? What to conclude, what to infer from all of this is a work in progress, for me at least. But there's something, isn't there? One thing to say is that let's just focus on the top left. The regions that have undergone the biggest expansion evolutionarily are where now you find in a human brain the most 2A receptors. The most grandiose thing to speculate would be that 2A receptors have been involved in the expansion of the human brain. That's possible. A more sober and simple thing to say is that they've just accompanied the expansion of the cortex, and so have they aided it? They probably do support it in some way, and quite how they support it is a very intriguing question going forwards. Can they sort of induce a sort of turbo state of plasticity in an already plastic system? Perhaps a system that is meant to be, as a key property of it, a sort of untethered, freely roaming, imaginative system. So if ever it becomes canalized or too rigid, then that's not good. It's not really speaking to its main function. So maybe the 2A receptor functions as a kind of oil to the cogs, a kind of lubricant that keeps this system fresh, allows it to breathe, gives it some flex. I think that's an interesting possibility. The entropic brain is a principle that I introduced about 6 years ago now and have updated since. Most simply, it states that the richness of spontaneous brain activity correlates in the cortex, correlates with the richness of ongoing conscious experience. It's a simple principle, but it seems to hold up. So if you look at states of reduced consciousness with anesthetics or sleep or brain injury, then you see entropy drop. If you look at the psychedelic state in relation to
normal waking consciousness, it goes up. So that's all the rule is, but it seems to be quite a reliable one. We've looked at different environmental conditions with different stimuli, and found that the biggest effect with the psychedelic, the biggest differential effect, are in conditions where there's the least environmental stimuli, which is probably the reason why typically you lie with your eyes closed when you are undergoing psychedelic therapy. It's probably something that's been intuited, maybe why many ayahuasca ceremonies are done in the dark. Rebus is another principle I introduced this more recently. I go by the phonetics here, relaxed beliefs under psychedelics. Rebus, I think, sort of works mnemonically. And it very much rests on hierarchical predictive coding, that framework that is very influential in cognitive neuroscience, psychology, psychiatry, increasingly so. So does it extend to the action of psychedelics? Well, I think it does. And the principle is that psychedelics relax the precision weighting of priors or top-down assumptions, beliefs. And that's a key property of the psychedelic effect, key aspect of the psychedelic effect. And these are just kind of cute ways of showing hierarchical predictive coding in, well, showing the Bayesian brain in action, that we experience much of the world through our assumptions here. These images imply motion based on if we see this in the world. Typically there is motion, and so we hallucinate it. It's a typical kind of optical illusion. Now, one way we can test this model is to look at top-down and bottom-up processing, and one way that we can do that is to look at traveling waves, and these have been linked recently to predictive coding. If we have our eyes closed, the direction of traveling waves, like ripples from a pebble dropped in a pond, are in a particular direction. They go from the front to the back, and you could think of that hierarchically in a top-down way, from the frontal cortex to the occipital cortex. That's what happens when we have our eyes closed, probably because there's nothing to see out there through the sensory organ of our eyes. We open our eyes, photic information floods in, and the direction of traveling waves flips bottom up from the occipital cortex up to the frontal cortex. What happens if you have your eyes closed? It's going top down, injecting DMT, the lights go on, your eyes are closed, and the flow of traveling waves switches as if you've opened your eyes. It goes bottom up. So we've shown that recently. It's really exciting. It correlates remarkably strongly with the subjective ratings. I think it's good evidence to support the Rebus model, where the traveling waves, the top-down traveling waves, can be a index of the precision weighting of beliefs or assumptions. And we could also look at hierarchical organization in the brain, and look at the principal component, for example, and see how it's flattened, it's smudged into a kind of entropic, dispersed state under DMT, well replicated with other psychedelics. So these high-level bits that are sharp, this sharp contrast that you ordinarily see in the principal gradient in the brain is sort of smudged out under DMT as the hierarchy collapses, and there's less of a distinction between these levels, these different poles of brain function. That fits with the Rebus model in terms of a collapse of hierarchical organization. Correlates very strongly with aspects of the phenomenology like ego dissolution. So that's where we are, and right up to date is that we just finished a 2-arm double-blind RCT comparing psilocybin therapy, 2 treatment sessions of it, with escitalopram, a
popular, at least among scientists, I suppose. Maybe not scientists, but clinicians. SSRI, Prozac-like selective serotonin reuptake inhibitor. People either get 6 weeks of the SSRI or they get 2 treatment sessions with the psilocybin. Perhaps in a Q&A I could go more into details of how we controlled for different parameters in the trial, standardized them, so that the main difference was, big doses of psilocybin, 2 of those, or 43 daily doses of escitalopram. We looked at multiple different outcomes, safety and efficacy. These findings are pretty darn exciting. We've written the first draft and circulating it now. Because of a few different reasons, the results might not appear published until early next year, maybe even March. But it should make quite a bit of a splash and put things in context. How good is psilocybin therapy really? I think this study will show that. There we are. Team effort. I'd like to thank the team and those who've supported our center. Þannig var teimið hans Robin Carhart-Harris og hann eins og oft hefur komið fram forstöðumaður rannsóknarseturs vitundarvíkandi efni hjá Imperial College í London og hann var þarna að kynna niðurstöður rannsókna sinna og hann ætlar að vera með okkur núna. Hann komin hér í beina útsendingu hérna í rafheimum. Hann Robin Carhart-Harris. Hello Robin, thank you. Hi, nice to be with you. Nice to have you. We have a few questions for you from people that are watching the live stream now. Are you ready? Absolutely, yes, happy to answer, or try to. Okay, here is the first one. How would you rate Pollan's book, How to Change Your Mind? Do you find it accurate? I do, yes, I'd rate it highly. I can speak with most authority about his chapter on the neuroscience of psychedelics, and he certainly did his homework. We spent a bit of time chatting and exchanging emails and such like, and phone calls, and I think he did a good job. Do you know, I would even go as far as to say that when I received a draft of Michael's book and read it, it inspired me to crystallize and get down the rebus model. It had been kind of incubating in my mind for a while, but just hearing his take on things and a kind of, beginner's mind, if you want, the freshness that you can bring to a topic when you haven't been stuck in the thick of it for so long, was really useful to see, a very clear-minded individual come at this topic and then, say it back to me. Mm-hmm. Ended up being quite personally inspiring, actually, in terms of formulating my ideas. Mm-hmm. Thank you. Another question. For a person at the age of 40 who has suffered from depression since early childhood, along with several traumas through their lives, as ADHD, fibromyalgia, hope I am saying it right, anxiety and epilepsy, and has had numerous therapies last 25 years or so, and tried a number of different medications without success. Would this treatment be an option given these diagnoses? Well, firstly, I'm sorry to hear of so much suffering there, and being a 40-year-old myself. That's tough what you've been through. A few of those indications are strong indications for psilocybin therapy, depression. We're accumulating evidence now. Fibromyalgia, we have good reasons to think that psilocybin therapy could be effective. There's anecdotal reports of improvements in aspects of chronic pain, including fibromyalgia. A number of different people independently have kind of lobbied me to do a trial
on chronic pain, and we're setting that up now. We have a protocol. It's a small feasibility study like we did in treatment-resistant depression. I'm sorry, I didn't track all of the ailments that you've suffered, and I wouldn't want to say yes if there was one in there that could be a contraindication. I might have heard epilepsy in there. I think it'd be dangerous for me to offer a kind of green light, other than I did hear of psychiatric conditions that the accumulating evidence is that there's promise for psilocybin therapy at this stage. Okay, thank you. Thank you. Okay, here's another question. Any studies being done on Amanita, Muscaria, the fly agaric that you know of? I know David Nutt is interested, my long-term mentor, and the active ingredient in those mushrooms seems to be something called muscimol, which has a very different brain action, very different pharmacology to that of the classic psychedelics like psilocybin and LSD. And we don't properly understand what it does and how it works. The phenomenology or the subjective effects of Amanita mushrooms are somewhat different too. It sounds like a kind of drowsy delirium, and some toxicity issues as well that I've heard of. It can be quite unpleasant, but no active research that I'm aware of, other than David was talking about having a look at muscimol, a muscimol study, but I'm not sure how far that got. Okay. What is your opinion of the stoned ape theory by Tree Pratchett? Terence McKenna, I think. It's fascinating, and I recently read the book because I became very interested in the evolution of the human brain and how the serotonin 2A receptor, which is the main initial target for classic psychedelics, is implicated somehow in the evolution of the human brain, given that very close correspondence between where those receptors are in the brain and those aspects of brain that are so massively expanded in humans. So I thought, well, Terence McKenna's kind of a legend in the psychedelic community, you could say, less as a scientist and more as just an inspiring speaker and thinker. So I read that book. I don't buy the hypothesis. So for those listening, the hypothesis is that what has driven the evolution of the human brain is the actual ingestion of specifically psilocybin containing mushrooms many thousands of years ago in Africa, before we moved out of Africa. I think there's a lot of romanticism in there, and it's kind of quite political, quite polemic in a way, speaking about this old kind of utopia, this true Eden that existed. And I think it's much more likely that if anything if the 2A receptor has been involved in driving the evolution of the human brain, then I think it's more likely that it's happened through the natural ligand or natural chemical for that receptor, which is serotonin itself. And there may be these exceptional conditions where the availability and the activity at that receptor is what we call upregulated or increased. And I've suggested in the talk that you just listened to that stress, a combination of chronic and acute stress, might offer that tipping point into a hyperplastic state where one's hyperadaptable, and that could confer some evolutionary advantage. So that's my kind of more sort of maybe grounded attempt at joining the dots between psychedelics and the evolution of the human brain. Okay, thank you. How much impact do you think psychedelics can have on modern psychiatry, and how do you think it might change the profession in the coming decades? Yeah, in the coming decades, I think that's a fair time frame to say something quite bold.
I think it will revolutionize psychiatry. I think I'm saying that quite soberly. For so long, at least in the last good few decades, maybe since the 60s, thereabouts, medications have dominated psychiatry. And I think it's quite a crude model where it's, go to doctor, these are my symptoms, here's a prescription, off you go. And there's all this kind of wishful thinking about more targeted drugs. But I don't think that's the solution. I mean, so much in psychiatry points to an interaction between brain and environment. And similarly, if you're a geneticist, gene-environment interactions are critically important. So I think that the model of the future will harness synergistic interactions between a brain action. In the case of psychedelics, it's a brain action. It's a drug that comes in. We know it's pharmacology. But then a manipulation of environmental conditions as well. And I think it's that biopsychosocial approach that will offer the revolution for psychiatry. And I think psychedelics will play a major role in driving that revolution. Okay. Do you know of any research on the effects of psychedelics and dissociative disorders, complex PTSD and severe trauma? No. Fascinating disorder, dissociative identity disorder. I worked on a project in that space, a brain imaging project, many years ago, and found it absolutely fascinating. These kind of unusual flashback states and dissociative states that people can enter. I do see the strong overlap with complex PTSD, and MDMA therapy is being trialed with a lot of exciting evidence coming out of that space. It might actually be MDMA psychotherapy, MDMA-assisted psychotherapy for post-traumatic stress disorder that is the first to make it through that major milestone of being licensed by, it will happen in North America first with the FDA, potentially licensing MDMA therapy for PTSD, and that could come, I'm not sure of MAP's timeline, but about 2 years away, maybe even within that. So I guess that's the closest I could think of. I have had conversations with people where they believe that complex PTSD, which often accompanies personality disorder, could be more amenable to MDMA therapy than classic psychedelic therapy. So that I found that interesting. The rationale sounded quite intuitively appealing around reducing defense mechanisms in a less kind of abrasive way with the MDMA. MDMA promotes behaviors and feelings, empathy, trust, and that might be critically important in complex PTSD and personality disorders. Mm-hmm. What does the screening for the participants involve? Yes, multiple stages, but the initial stage is that people reach out to us. Typically, we would love people to be referred by their clinicians. That doesn't really seem to happen much. So a lot of participants that have come into our trial have been self-referring. And the first stage, and this is a key stage to get right, is that telephone screen, for reasons of efficiency for both parties. You don't want to waste other people's time. Similarly, there's pressures on our end. And so the key thing is to ask critical questions early on in that telephone screening. And these days, that can be done via video calls like this, and we go through our key exclusion criteria and prioritize those that are often the ones that do exclude people. So very extensive telephone screening that you can have a call that goes on for over an hour sometimes,
and then it's a screening visit where we do a medical check, and it's only after that point that people would be enrolled in a trial. So it's quite a thorough screening process. We're looking to see how maybe using digital technologies can improve the efficiency of that process going forward in a evidence-based manner. Okay, thank you. What message would you have to the legislators? Gosh, that's a big question. It needs unpacking in a way, but which legislators, I suppose, they are interested. I can tell you that. Quite senior people close to the the British government have been in touch, knowing that things are happening. So I would say the simplest and truest thing to say is be led by the evidence. We're not going to dress it up. I'm a scientist principally. I'm interested really in promoting anything other than just what the data is showing. So please soberly look at the data. We'll absolutely listen to all angles, including ones of skepticism and critique. That's a cornerstone of science. So yeah, let's have a conversation and look at the data. Can you give us a rough idea of the outcome of your most recent study, the one you presented at the end of your talk? Yeah, well, that's the thing. It sort of seems a bit sort of like I'm teasing people, but there are pressures internally to manage the release of those data in a professional way. And, the fact is that you do your study, write it up, and the best process is it goes through peer review, where critically minded peers have a good look at the quality of the data and scrutinize it, and we haven't been through that process. So all you would hear is our look internally at the data. What can I say that giving too much away? There's potentially domains of superiority with psilocybin therapy is the vaguest thing I can say without saying nothing on it. Could it be more exciting, the data? Well, it'll be surprising to a lot of people what comes through. Let me just say that. Yeah. Sorry, I can't say more. No problem. Do you know when? I think realistically something like March next year. The draft it's in my hands. I had it open before joining this Q&A, and it's in my hands to do the last iterations, circulate with the co-authors again. It's been through multiple iterations, and then go through the submission process that can take 1 or 2 weeks. Then you're in the lap of the gods, who are the reviewers in this case and the editor. And then there might be reasons to embargo the release of the actual publication in order to coincide with a documentary that is being made on the trial process, which will be aired on the BBC. So rightly, I think we're trying to maximize the impact to raise public awareness and broaden the conversation. So I think March 2021 is probably a realistic estimate. Thank you. I think this is the last question. Does psilocybin trigger religious experience, and if so, does it matter? Well, that's a great question. Religious is loaded because religions have specific frameworks around them and cultural heritages. And so I wouldn't say religious experiences as such. It would depend on your religion and how you are inclined to frame a spiritual, or in other people's words, mystical experience in relation to your given religion. And so I would be more inclined to say that these are spiritual
experiences share some phenomenological overlaps with Abraham Maslow's peak experiences that you may have heard of, and people sometimes have these after crises or during crises, or when witnessing the immensity, the awesome immensity and sort of wonder of nature, of scale. So the overview effect, astronauts going up into space, seeing the whole of the Earth, how that seemed to induce these profound transformative experiences in those few who have had that experience. So it's more like this broad broadening of perspective, seeing the bigger picture, seeing the essential interconnectedness of all things that really blows people's minds, and they often frame that as certainly spiritual and occasionally religious, if they are religious at baseline, perhaps. Okay. Thank you, Robin Carhart-Harris, for being with us. Thank you so much. It's been a pleasure. Við ætlum að halda áfram. Nú eru þau sem ætla að taka þátt í pallborðinu eða pallborðsumræðinu. Þau eru að koma sér fyrir hér í stúdíónu og á meðan ætlum við að heyra reynslusögu. Já, ég held að þetta hafi byrjað hjá mér svona þegar ég er 35 ára og nýskilin, og þá svona eins og fólk þekkir að þau sem maður er svona á svona tímamótum, það er svona mikla breytingar í gangi hjá manni og maður svona þarf svolítið að mæta sjálfum sér, og ég einhvern veginn svona stóð frammi fyrir því að mér fannst vera alls konar að mér og ég skildi ekki hvað, þú veist, að ég svona eins og í sambandinu það var svo margt sem að ég hafði einhvern veginn verið að bæla og fela og einhvern veginn ekki svona, ég þoldi ekki konflikta, ég þorði ekki að, þú veist, tjá ef ég var ósátt við eitthvað, og þú veist, þannig að ég var einhvern veginn svona, þetta var svona punktur í lífinu þar sem ég var að fatta að það er svo mikið að einhvern veginn og ég átti svo erfitt með að skilja það, þú veist, skilja hvað er að mér, þú veist, af hverju get ég ekki tjáð ef ég er ósátt við eitthvað, af hverju þori ég ekki að tala við maka minn eitthvað sem ég er ósátt við til dæmis. Og ýmislegt fleira, þannig að ég hafði alveg á tilfinningunni að það væri ýmislegt sem ég þyrfti að kljást við, þú veist, ýmislegt úr æsku og bara eins og við öll, þú veist, í gegnum ævina, að þú veist, við lendum í alls konar hlutum og sitja í okkur. Þannig ég hafði þá alveg á tilfinningunni, ok, ég þarf að díla við eitthvað, en þú veist, hvernig á ég að díla við þetta? Hvernig díla maður við hluti úr fortíðinni? Þú veist, þá maður bara mæta til sálfræðings og byrja að tala eða. Þannig að já, þetta staðurinn sem ég var stödd á þegar ég svona heyri fyrst þessa leið, að maður geti notað svona hugvíkandi efni á svona sálfræðilegan hátt. Ég hafði bara heyrt þetta með eitthvað svona djamm og eitthvað svoleiðis. Og ég heyri fyrst ayahuasca og þá er ég svolítið að lesa bækur eftir mann sem heitir Gabor Maté, kanadískur læknir sem hefur sér eftir svolítið í áföllum og fíkn og svoleiðis. Og hann er að tala ayahuasca sem svona ofskynjunarlyf sem getur hjálpa fólki að nálgast þetta, þú veist, þetta sem situr í manni, þú veist, hvernig maður getur leyst úr því. Þannig að það er að fyrsta sem ég pröfa. Og það var svolítið ásendingurinn að þú veist, mér langaði til þess að skilja sjálf mig betur, skilja af hverju alls konar hlutir eru svona erfiðir fyrir mig. Og ég var líka búin að díla með mikinn kvíða og búin að vera með kvíða bara síðan ég var barn. Og skildi í rauninni ekkert almennilega hvaðan þessi kvíði kom. Það var bara svona óskilgreindur ótti inn í mér alltaf hrædd við alls konar hluti. Þannig að já, fyrsta sem ég pröfa er að fara í svona ayahuasca-seremoníu og þá gerast alls konar hlutir og það er erfitt að lýsa þessu öllu saman, þannig að ég ætla kannski ekki endilega að reyna að lýsa upplöfuninni mikið, en partur af því var að ég fekk aðgang að minningum sem höfðu verið lokaðar fyrir mér og ýmislegt úr æsku kom upp og bara til dæmis foreldrar mínir skildu því ég var 6 ára og ég viss alveg að það hefði haft einhver áhrif á mig. Pabbi, þetta var svolítið klaufalegt, skildu svona frekar hratt og pabbi flutti til útlanda. Og auðvitað vissi ég að þetta hefði haft áhrif á mig, en ég skildi ekkert hvernig áhrif þetta hefði haft og hvernig þetta sæti í mér og svo leiðis. En í þessari reynslu þá bara farið með mig aftur í tíman og ég finn tilfinningarnar sem þetta barn fann. Það er 6 ára barn, pabbi er að fara og það bara ómar þarna, þú veist, í
einhvern veginn þessi tilfinning og svona hugsun, ekki fara, þú veist, barnið sem að hugsa þessa hugsun, ekki fara, og tilfinningin við að pappin að fara, og þá eins og ég fá aðgang að einhvern veginn alls konar svona tilfinningum sem sitja ennþá í mér frá þessu til dæmis, þetta bara eitt dæmi, svona eitt áfall, og þá kemur svona inn í þetta einhver svona samkennd, þú veist, ég skil sársaukann sem þetta barn fann fyrir, þannig að ég finn þessa minningu, þú veist, og hún verður svona aðgengileg líka á allt annan hátt heldur en venjulega minningar eru, af því það er ekki bara þessi atburður að ég man að þau skildu og að hann fór og svoleiðis, heldur hvernig mér leið, og að það var svona ótti, þú veist, ég fann fyrir ótta, annað foreldri mitt að fara, og þá líka sko mamma mín fær svona svolítið taugaáfall á þessum tíma, þannig að pabbi fer, mamma fær taugaáfall og ég er 6 ára, og þá er einhvern veginn svona, ég upplifði bara óbáslega mikið óöryggi sem virðist einhvern veginn ekki hafa verið leyst úr, þannig að ég held til dæmis að hluta þessum kvíða sem hefur setið í mér komið frá þessu, þú veist, að þannig að þetta er eitt dæmi hvernig ég svona skildi sjálf með hans betur. Það var einhver sko ótti sem settist í mig og hann leystist ekki, það varð engin lausn, þú veist, ég var bara hrædd lengi, og þannig að þetta er dæmi, ég held að þetta hafi gert svona, það hefur bara setið í mér ótti áfram og hann fekk ekki lausn, hann fekk ekki einhverja leið út, þannig að hann duldist hann einhvern veginn í undirmeðvitundinni, held ég. Þannig að ég held að þetta skýrir hluta þessum kvíða sem ég hef svona verið að díla við, en kannski ekki eina skýringin. Og svo bara eins og við öll að, þú veist, við lendum í alls konar hlutum, og ég veit, skilur, það er margir sem að upplifa það að foreldrar þeirra skilja, þannig að ég hélt líka áður að þyrfti að upplifa eitthvað svona mikið áfall, að þetta var ekki nógu stórt áfall til að geta skýrt eitthvað svona hjá mér, þannig að en það var bara gott að sjá að þetta hafði áhrif og finna svona þessa samkennd gagnvart sjálf mér, þannig að það er líka annað sem ég hef fundið, að ég vil upplifa svona fleiri svona hluti þar sem ég fer tilbaka, fer inn í einhverja erfiða minningu, eitthvað sem ég jafnvel vissi ekki að væri að valda mér vandræðum í dag, og það er svo minningin sko, þessi tilfinningaminning, að endur upplifa tilfinninguna og finna samkennd gagnvart manneskjunni sem ég var á þessum tíma, hvort sem það var barn eða unglingur og hverja sem aðstæðurnar voru, að þessi samkennd gagnvart sjálfur mér í fortíðinni yfir þessum erfiðu tilfinningum, að það er það sem skilar síðan einhverju svona heilun, að þú veist, þá finn ég í dag svona, þú veist, það er ekki allt einhvern veginn búið að leysast og ég get alveg fundið fyrir kvíða og svona í dag, en ég skil svolítið hvaðan hann kemur og mér finnst þetta ekki skrítið og óeðlilegt, þú veist, að ég hef samkennd gagnvart sjálfur mér yfir þessu, og þá er líka eins og ég sko, svo kvíða hugsanir, þú veist, það eru oft svona hugsanir að það er alltaf að fara til fjandans, mér stafar ógn af einhverju, ég er að gera eitthvað rangt, þú veist, þannig virkar kvíða oft, og þannig að núna skil ég betur hvaðnar þessar hugsanir koma og ég trúi þeim ekki jafn mikið, að ég er svona, já ok, þú veist, hérna koma hugsanir að ég sé óörugg, en þú veist, kannski er ég það samt ekki í alvörunni, þú veist, kannski stafar þetta af, þú veist, ýmsu sem ég lendi, og þá tekur kvíðinn mikið, þú veist, þá bara svona stundum leysist hann uppi það að ég minni mig á að það er ástæður fyrir honum og stundum finn ég alveg fyrir honum áfram, en hann er einhvern veginn, hann er miklu mildari núna og þetta trufla mikið og áður. Þannig að já, ég held að þessar upplifanir hafi hjálpað mér heilmikið með kvíðan. Já, mér finnst þess að, þú veist, að því ég fékk þessa tilfinningu að það væri svo margt sem væri inn í mér sem þyrfti að leysa og vinna úr, og það væri sér svona vangeta til þess að vinna úr því, og þú veist, það óks mér svo í augum, þú veist, hvernig vinnum maður úr svona hlutum sem sýti í manni, þú veist, eins og við lendum öll í alls konar, þú veist, lítil og stór áföll, og þannig að það að gera þetta, bæði ayahuasca og psilocybin, að það hjálpaði mér, þú veist, að opna á þetta og það er eins og þetta sko að finna tilfinningununa til dæmis, hvernig manni leið í augnablikinu, finna samkennd gagnvart sjálfum sér í augnablikinu, það er eins og það hafi leyst svo mikið og það er eins og ég þurfi ekkert mikið að vinna mikið meira úr mikið af þessum hlutum, heldur en það einhvern veginn. En það er annað sem þetta hefur sem fært mér, að þá í dag,
að þá stundum kemur svona úrvinnsla án þess að ég sé undir áhrifum einhverja hugvíkandi efna. Að þannig sem ég hafi lært einhverja leið til að nálgast sjálfa mig og svona hluti sem sitja kannski undir meðutundinni. Að hérna nú þetta aðgengilegra. Þannig að stundum upplifi í dag svipaða hluti og ég upplifi í undir áhrifum hugvíkandi efna. Bara heima hjá mér, kannski í hugleiðslu eða hvernig sem að þá kemur einhver svona minning eitthvað sem var erfitt og tilfinningin og ég finn þessa samkennd gagnvart sjálfur mér, þannig að þetta situr með mér, ég þarf kannski ekki endilega að fara alltaf aftur og aftur í svona serimóníur eða í svona vera undir áhrifum hugvíkandi efna, þannig að ég hef lært leið til að nálgast þessa hluti líka bara í venjulegu ástandi. Þannig að mér finnst það rosalega svona gagnlegt og svona ég býja því einhvern veginn eftir þetta allt saman. Þannig að það finnst það svona að gefa mér eitthvað. Enn einn reynslusagan og við viljum þakka þeim sem að sögðu reynslusögu sína sérstaklega fyrir að gera það. En það komið þá að pallborðsumræðum hér í þessari beinu útsendingu á Facebook síðu Geðhjálpar. Og þau eru komin hér í stúdíóið 4. Það Halldóra Mogensen, alþingiskona, en hún situr í velferðarnefnd og var formaður nefndarinnar til 2017. Torbjörn Andersen, heimilislæknir, Lilja Sif Þorsteinsdóttir, sálfræðingur og Haraldur Erlendsson, geðlæknir. Takk fyrir að koma, velkomin. Mér langar að byrja á löggjafanum, Halldóra. Lilja Sif sagði nú í sínu erindi hér áðan að það væri ákveðin áhætta tekin meðan ekki regluverk til staðar varðandi þessi lyf. Hvað segir löggjafinn þessa nálgun? Það alltaf þannig að þegar að eftirspurnin eykst, löggjafinn alltaf á það til því miður að vera dálítið eftir á og þá þegar að þetta allt einhvern veginn á svartamarkaðinum og óljóst og það ekki almennilega haldið utan þetta, þá erfiðara að tryggja öryggi fólks. Í þessu umhverfi en sko í lögum ávana- og fíkniefni að þá listi yfir þau efni sem eru óheimil til notkunar hér á landi og það einmitt nánari svona útlistun á ólöglegum efnum í reglugerð og á þeim listum til dæmis psilósæpin og líka cannabis. En samt í sérlyfjaskrá að finna lyf sem heitir Sativex sem með virka innihaldsefninu THC sem virka efnið, eitt af virku efnunum í cannabis. Og því samt ávísað af læknum til sjúklinga en þannig að það má í raun og veru, þú veist, ég heyrði hérna áðan í einu erindinu að það kannski 5 ár mögulega í það, einhver ár í það verði komið leyfisskylt lyf úr psilósæpin og þá sé ég ekki að svo lengi sem hægt að skráða á markað með virka innihaldsefninu psilósæpin að þá væri lækni þannig sé heimilt að ávísa því til sjúklinga. Þannig að þetta náttúrulega alltaf í svona vísindalegt mat lyfjastofnunar hvort að lyf eigi að vera heimila hérna á landi en ég held að svona einfalda svari í raun að lyf með markaðsleyfi væri á markaði þá væri það svona læknisfræðilegt mat hvort einstaklingur þurfa því að halda við meðferð eða ekki. Þannig að það væri einfaldasta leiðin til þess að fara að þessu. Ég held að það sé rosalega mikilvægt að það kom líka krafa frá læknasamfélaginu og ég held að svona einmitt ráðstefnur og opna samtali á þennan hátt eins og búið að gera hérna í dag sem búið að vera stórkostlegt að fylgjast með að það ýtir áfram þessari kröfu og sérstaklega þegar við fyrir að sjá niðurstöður úr rannsóknum að það ýtir undir það að læknar fara að biðja þetta og þá tekur löggjafinn við sér en ég sé alveg fyrir mér að það væri hægt að leggja fram einhvers konar þingsályktunartillögu að Alþingi feli heilbrigðisráðherra að kanna hvort unnt sé að nýta lyf með virka innihaldinu psilósæpin í læknisfræðilegum tilgangi. En þá þyrfti að vera eitthvað lyf sem til. Önnur leið að fara náttúrulega bara eins og Lilja Sif talaði hreinlega hvort við eigum ekki bara að afglæpavæða þetta, þú veist, eða leyfa þetta. Út af því að þetta það hættu lítið og þetta það gagnlegt. Að það bara spurningum hvort það sé siðferðislega rétt í raun að banna þetta, að banna fólki að nota þetta. Hefur einhver umræða átt sér stað? Psilósæpin? Nei, það hefur náttúrulega einhver umræða átt sér stað cannabis og CBD. Ég gerði svo róttæk að hefja þá umræðin á þingi en ekki psilósæpin en ég held að þetta sé alveg fyrsta skrefi í þá átt að hefja þá umræðu og mér finnst þetta ótrúlega spennandi rannsóknir. Ég hef sjálf gengið í gegnum
erfiða tíma og þunglindi, þetta náttúrulega aldrei erfitt samfélag sem við lifum í. Þetta vestræna samfélag mjög, okkur skortir tengingar og ég held að það sé svona viss tilgangsleysi sem að eiga sér stað hjá ungu fólki og bara fólki yfir höfuð. Upplifir þú það sjálf? Já, ég hef upplifað það sjálf og ég veit að margir upplifa mikið tilgangsleysi í þessu samfélagsformi sem að við höfum byggt okkur upp og ég held að psilocybin eða hugvíkandi efni sé ein leið til þess að hjálpa okkur að fara aðeins út úr okkar svona þessu fangelsi sem við erum búin að skapa okkur í egóinu í haustum á okkur og sjá bara dálítið stærri myndin og upplifa það að við erum tengt við eitthvað æðra og eitthvað meira og þá upplifum við tilgang að nýju að svona horfa á heildarmyndina þannig að ég held að þetta sé gríðarlega mikilvægt og bara vona að þetta samtal haldi áfram. Hvað segir þú, Haraldur? Hún nefnir þrýsting frá læknum. Já, ég einn af þeim. Ég að leita leiða til þess að fá að nota svona efni og það náttúrulega bara langt ferli. Það þarf að vera landlæknisembættin, það þarf að vera lyfjastofnun, það þurfa að vera náttúrulega lyfjaframleiðandinn. Því að við erum að tala þá lyfið frekar en sveppurinn, sko. Og það þarf að vera til að byrja með einhvern rannsóknarferli og það eins og ekki slíkt í gangi en það mögulegt að tengja okkur við verkefni sem í Imperial og Gæs og víðar, sko. Þannig að ég held að það sé mikilvægt að við tökum þátt í þessari bylgju og þessari von sem þarna að koma í ljós. Einmitt. Við ætlum að halda okkur aðeins við lagaumhverfið en það var að koma spurning frá áhorfenda og hún til þín, Halldóra. Hér á landi eru sum þessar lyfja á gráu svæði lagalega og önnur alveg ólögleg. Í löndum þar sem staðan þessi tilhneiging fyrir meðferðina að leita undir yfirborðið. Heilbrigðisstarfsfólk varast að benda sjúklingum sínum á þennan möguleika, jafnvel gegn betri vitund, þar sem það óttast sína stöðu. Gæti jafnvel átt á hætt að missa leyfið, segir hérna í þessari spurningu. Á sama tíma sinna þerapistar þessari meðferðarþörf bak við luktar dyr. Sérðu fram á einhverja breytingar á lagaumhverfi í náinni framtíð og þá hvernig? Þú ert aðeins búin að svara þessari spurningu, kannski, hefur þetta í huga sérstaklega? Þú veist, ég bara alveg sammála þessu, öllu saman. Og ég myndi alveg vilja sjá okkur vera aðeins framsýnni. Það að segja að löggjafinn væri aðeins framsýnni og fljótar í viðbrögðum þegar kemur að svona málum. En þetta vill vera langt ferli, það að segja rannsóknir þurfa að gangi í gegnum langt og strangt ferli, þangað til að þeir eru komnar á eitthvað stað þar sem að læknasamfélagið tekur við sér og þar að leiðandi löggjafinn. En ég held að það sé ótrúlega mikilvægt og ég hef heyrt tala bara það að fara á stað með tilraunaverkefni. Þú veist, skoða hvort að það sé möguleiki. Þannig að þeir aðilar sem að hafa áhuga á því geti þá bara farið á stað með tilraun hérna heima á Íslandi. Eins og verið að gera út í Bretlandi og vísvegar heim. Önnur spurning, ég ætla aðeins að fara yfir nokkra spurningar sem að berast núna. Þetta Torbjörn til þín og kannski Haraldur þú svarar henni líka eftir. Meðferð nær eingöngu afleiðingamiðuð, samanber illt í hnjánum, fæ lyf í stað þess að breyta lífsstíl og vinna til dæmis með ofþyngd. Sama í tengslum við geðlæknisfræði, spurt hér. Já, það því miður svona allt of mikið það að meðferðin einkennamiðuð og gildir sama andleg vandamál eins og líkamleg vandamál og það þarf að leggja mest áherslu á að komast að rót vandans og láta fólk fá meira ábyrgða tilfinninga hvort eigin heilsu bæði andlega og líkamlega og tengjast sín eigin líkama, bæði andlega og líkamlega og psilocybin virðist gera einmitt þetta að auka skilning fólks á eigin heilsu, eigin ábyrgð gagnvart því og skilning hreinlega á hvað það þýðir að vera mannvera svona í víðara samhengi. Hvað segir þú þetta, Haraldur? Þetta flott sagt hjá Tóbin, ég veit ekki hvort ég get gert það betur.
Maðurinn er merkingarbær eða merkingarleitandi vera og það er alveg sama hvað skeður. Ef þú reynir ekki að leita merkingar þá ertu eiginlega ekki mannvera. Þannig ef þú færir hnéð, þú ert komið hnéð og það þarf að laga það, en er það eins og ég segi stundum eins merkingabar og góður draumur? Er það eitthvað að benda þá að þú sért ekki á réttri leið, ertu ekki kannski að beygja þig fyrir staðrendum, þú veist, að það er partur af mannlegu eðli að gefa hlutunum dýpri merkingu og leita svara. Og ég held að sé öll tækifæri veikinda eru einmitt tilefnilega að staldra við og setja því stærri samhengi og spyrja hver þú ert og hvert þetta fara og ert að hugsa þig og þína. Haldið það vantið aldrei upp á að læknar einmitt spyrja þessar spurningar? Ég vil eiginlega snúa þessu píldi við. Vantar þetta ekki menninguna svolítið? Er þetta nokkuð vandamál læknanna? Er þetta ekki vandamál þeirra sem kom með vandamálin? Þeir vilja gætna fá svona, ef ég má sletta, quick fix. Þú veist, ég vil komast í vinnun á morgun, hvað er þetta? Ég þarf að fá hér í lag. Þannig að það þarf bara að breyta menningunni, hugarfari og menningu. Já, það er það sem þar liggur vandamálin. Það getur nú tekið tíma. Gefa sér tíma. Við erum svolítið að tapa á tíma. Við gefum okkur í tíma til að lifa lífinu og hugsa hver við erum og hvað við viljum. Lilja, það er hérna spurning til þín. Hvert er þitt mat á umfangi ómeðhöndlaðra áfalla einstaklingi í samfélaginu og er hægt að meta skaðan af því, svo sé, segir hér. Já, stór spurning. Já. Hvert er umfangið á ómeðhöndluðum áföllum? Já. Ég held að það sé bara alveg heilmikið. Við erum ekki með mjög áfallamiðaða nálgun í heilbrigðiskerfinu eins og stendur. Þetta er að koma inn. Við höfum séð til dæmis mikla breytingar í svona samhengi við skaðaminnkun á undanförnum árum sem að frú Ragnheiður á kannski mikinn hluta af. Hvort það sé hægt að meta skaðan að því? Nú, það er kannski að spyrja einhverja meiri tölfræði þengjandi en ég hugsa hann sé alveg heilmikill. Hvað haldið þið þetta, Haraldur? Ég vil snúa þessu við, heldur að hugsa frekar hver gæti ágóðum verið við að vera virkar í áfallameðferð og gera fólk meiri meðvitað um svona jákvæða útkomu þess að hlusta á sín vandamál og vinna úr þeim. Þorbjörn. Að lenda í áföllum er jú partur af því að vera mannlegur. Við gengum ekki gegnum þetta líf án þess að lenda í áföllum, litlum og stórum og það snýst mjög mikið það hvernig við túlkum það sem við lendum í og hvernig við vinnum úr því, eins og Haraldur kom inn á í fyrirlesturinn, hversu góð við erum í að vinna í okkar tilfinningum og psilocybin virðist vera mjög gott, koma vel inn þar. Það er hér spurning til ykkar allra. Byrjum bara á þér, þú heldur þú bara áfram. Þú ert farin af stað. Hvert er ykkar álit á notkun á plöntulyfjum eða sveppum beint úr náttúrunni samanborið við að nota unnin lyf þar sem búið er einangra virkaefnið? Búist þið við sambærilegum árangri ef ekki, hver er munurinn? Já, varðandi náttúrulega plöntur þá finnst mér afskaplega erfitt að löggjafinn geti bannað fólki að tína eitthvað sem vex út í garðinn hjá þér og það er fólk í dag vill upplifa náttúruna á dýpra hátt í víðu samhengi. Fólk er að stunda áhættu íþróttir, fólk er að ganga á Hvannadalshnúk sem er ju ekki áhættulaust, en þegar þú ert komin þangað upp þá upplifir þú að færð stórfengilega skynjun, en þú fer ekki þangað upp nema með leiðsögn og það er svolítið þannig með þessi plöntulyf líka að þetta er partur af náttúrunni okkur, þetta er partur af okkur og við þurfum leiðsögn við að nota þau rétt. Okkur því að svara þessari spurningu líka? Ég er alveg til í það. Já, ekki. Ég nefnilega alveg upp af alltaf furðulegri konu
sem jurtalæknir og nálastungulæknir. Þannig að ég stutt með að horfa á, kannski meira svona heildrænt á sjúkdóma og þar leiðandi líka bara á það sem að ég skynja sem að í samfélaginu, þar að það fara alltaf í rótin og skoða hver rótin frekar heldur en að vera drifin af því að vera alltaf að reyna að lækna einhver einkenni sem að mér finnst vera dálítið vestrænn hugsunarháttur og á við meira heldur en bara læknisfræði, heldur líka bara inn í samfélagi sem heild, hvernig við bregðumst við og hvernig við dílum við vandamál í samfélaginu. Hér á Íslandi hún kölluð skottulæknir, en það annað viðhorfi í Bretlandi þar sem ég ólst upp og hún lærði, en þar þetta hluti af heilbrigðiskerfinu, opinbera heilbrigðiskerfinu að mörgu leyti og hefur verið lengi og bara allt öðruvísi viðmót gagnvart svona alternative, það sem kallast alternative medicine. En ég held að það sé klárlega erfitt að taka eitt virkt efni út úr plöntu og fara að nýta það þegar það hljóta að vera samvirkandi þættir í efnablöndinni sem í plöntunni, sem náttúrulega bara miklu erfiðara að gera sér grein fyrir því nákvæmlega hvað það og hvernig það að hafa þau áhrif sem það hefur, og því það ekki hægt að einangra það. Og líka þá bara mun erfiðara að patenta það og getur ekki patenta náttúruna. Þannig að ég held að það sé líka bara hluti af okkar kerfi, og þegar kemur að lyfja iðnaðinum, að þá þarf það að geta einangrað og patentað eitthvað til þess að það verði einhver gróði að því. En ég bara tek undir, mér finnst klárlega mjög furðulegt að banna fólki að fara að tína sveppi og borða þá eða þetta eru jurtir sem í náttúrunni, og það ekkert bara eins og Lilja Sif sagði áðan, að ef horftir yfir svið mannkynssöguna má sjá og hugvíkandi lyf hafa verið notuð á öllum tímum í öllum samfélögum. Það á líka við dýr. Hann Jóhann Hari skrifaði stórkostlega grein professor Siegel sem varði 25 árum ævi sinni í að rannsaka vímuefnanotkun dýra, og hann fann ekki eina einustu dýrategund sem notar ekki vímuefni, og þá sérstaklega þegar að dýrið að díla við eitthvað svona sorg eða missir. Og það bara, spurningin finnst mér vera, við í nútíma samfélagi að díla við viðvarandi sorg? Og það ástæðan fyrir því að við erum að misnota efni sem eðlilega við ættum ekki og þyrftum ekki að vera að misnota? Við búin að byggja upp samfélag þar sem við erum bara í sorgar ástandi konstantli? Þetta mjög áhugaverður punktur. Áður en að þið svarið þessari spurningu sem að beint til ykkar allra, langar þið að segja eitthvað þetta með sorgina? Bara viðvarandi sorg í vestrænum samfélagum? Já, ég held að við hefum séð það náttúrulega undanförnum 3-4 öldum í tengslum við vaxandi vísindi og vaxandi veldi rökhyggjunar. Kannski minni tengsl við tilfinningar og vaxandi merkingarleysi. Og það svo djúpstætt manninum að vera tengdur tilverunni, vera tengdur sínu samfélagi og svo framvegis. Og þessi vísindahyggja sem alltaf stórkostlega mörgu leyti hefur svolítið farið í stríð við þennan heim, viljandi og óviljandi. Og ég held að við erum á tímamóndum, held ég, þar sem að vísindin eru að komast að fjársjóði sem tengir þetta allt saman aftur. Flott, Lilja, hvað segir þú um þetta síðasta? Með sorgina? Með sorgina? Já, fyrst, svo förum við aftur í hitt. Já, mér finnst þetta mjög góð spurning, og ég trúi því svo litið að við mannfólki erum ekki einstaklingar að nema miklu minna leyti heldur en við upplifum okkur, og ég nota eftir líkinguna Wood Wide Web sem svona neðarjakerfi af rótarþráðum. Ef þú horfir á skóg af trjám þá virka þetta eins og einstaklingar sem ekki samtengdir, en ef þú horfir undir svörðin þá öll trén eru samtengd í ofboðslega flott rótarkerfi, þannig að þau tala saman sín á milli. Þannig að tengingin á milli þeirra, hún sést ekki, en hún ofboðslega mikið til staðar. Og það alveg eins með okkur mannfólki. Tengingin á milli okkar, hún sést ekki, en hún ofboðslega mikið til staðar. Og það þarf ekki nema eitt neikvætt eða jákvætt orð frá einhverjum í kringu þig, og það fer alltaf stað inn í þér. Þannig að við erum hjarðdýr. Við erum hins vegar búin að fjarlægast svo lítið það mynstur sem við þróumst í milljónir ára, sem þessi tribal samsetning, þar sem við erum öll mjög samtengd og öll svona með nefi ofan í hversmannsrassi í rauninni. Þannig að
ég held að þetta sé svolítið afleiðing af því. Einmitt. En mér var að biðja ykkur að svara þessari spurningu hérna, Lilja og Haraldur, hvert er ykkar álit á notkun á plöntulyfjum eða sveppum beint úr náttúrunni samanborið við að nota unnin lyf þar sem búið er að einangra virkaefni, búist þið við sambærilegum árangri og ef ekki, hver er munurinn? Lilja, fyrst þú kannski. Já, ég held að sé ekki já og nei svar við þessu. Við erum með dæmi syntetísk efni sem eru að gefa góðan árangur. LSD til dæmis er algjörlega syntetísk þótt að sé unnið úr kornrjóla. Svo erum við með til dæmis dæmi hugvíkjandi lyf sem heitir 5-MeO-DMT sem er unnið, þetta er tekið úr kirtlum frá körti sem heitir Bufo alvarius og það er verið að nota það, þetta er óbúslega öflugt hugvíkjandi lyf, en það er líka búið að synthesæsa það og það eru áhöld það og það virðist ekki vera mikill munur á milli þess að taka lyfið úr körtunni og síðan að taka þetta synthesíska. En svo erum við líka með, til dæmis eins og meskalín, þar erum við með 2 kaktusa sem að innihalda þetta virkaefni. Það er San Pedro kaktusin annars vegar og Peyote kaktusin hins vegar. Og þetta er mjög mismunandi ferðalög sem að fólk fer á. Þannig að það eru einhver compounds í hvorum kaktusinum fyrir sig sem að eru að spila inn í. Þannig að það eru rauninni ekkert já eða nei svar. En ég tek undir það. Mér finnst það pínu fáránlegt að vera banna fólki að neyta náttúrunnar. Haraldur. Já, það er náttúrulega gömul vísindi að verða 50 ára gömul í samvændi við ofskynjunarlyf að set and setting. Það sé að undirbúningur, afstaða, stuðningur og umhugsun skiptir höfuðmáli, meira máli heldur en jafnvel efnin sjálf. Og hérna, við getum kallað þetta andlega arfleifð mannkynsins, jafnvel dýraríkisins, jafnvel lengra við því að við vitum jafnvel býflugur og flest spendýrin er að sækja þetta og með að segja Hómer lýsir því að sennilega voru það geiturnar sem kendu okkur á þetta. Þetta eru bara mismundi menningarstraumar og innan læknisfræðinnar er ákveðin nálgun sem að hendar sumum en ég held að trúarlega eða andlega nálgunin sé alveg jafn gild. Spurningin hvort þeir eiga sérhæfa sig eitthvað, maður myndi halda kannski ef að læknisfræðin á hlutverk þarna þá er náttúrulega að takast á við alvarlegustu áfallin þar sem fólk er komið náttúrulega í jafnvel alvarleg veikindi og þarf að fara mjög varlega af stað og fylgja eftir í trúar samhenginu eða andlega samhenginu að þá er það kannski ekki ráðlegast fyrir þetta fólk að fara í þetta því að það gæti ekki höndla, það getur meiri stuðning. Þannig að kannski þarf að vera einhver sérhæfing þarna á milli. Önnur spurning, hvernig getum við breytt samfélaginu þannig að við leitum orsaka fremur en afleiðinga? Gæti COVID-19 verið tækifæri fyrir okkur, Torbjörn? Já, COVID náttúrulega setur okkur svolítið kyrr niður á jörðina. Ég var í göngutúr í gær og sá bara ein flugvél að ræma upp í háloftum og hérna þá var mér einmitt hugsað til þess að þessi faraldur hefur svona sett okkur svolítið niður á jörðina og ætli það sé ekki manninum gott bara að tengjast svolítið og fá tíma til að hugsa. Mínar göngulegir breytnust bara eiginlega í vetur fyrstu bylgju í bara Laugaveg og Þorláksmessu. Voru að fá einar hræður fram að því. Hvað segir þú um þetta, Aldra? Ég veit ekki hvort ég skilja spurninguna alveg nægilega vel en ég svarinni bara að bestu getu. Ég held að COVID að sjálfsögðu eru tækifæri þar en aðallega það finnst mér áhugavert hvernig það er búið að fletta ofan af þessu auknu svona misrétti eða svona ójafnvægi á milli fólks. Ég held að þetta komi að fólki á allt öðru sér hátt. Við erum búin að sjá það hvernig misskiptingin í samfélaginu er orðin augljósari.
þegar fólk fær líka aðeins að trappa sig niður frá öllu stressin og streitin í lífinu, það farið að haga sér öðruvísi, þannig að ég held að það sé óhjákvæmilegt að það verði einhverjar breytingar í samfélaginu. En ég skil ekki alveg hvað meint með orsök og afleiðingar í þessu samhengi, þannig að ég á erfitt með að svara því. Þetta eru þetta hvernig við getum breytt samfélag, þannig að við leitum orsaka fremur en afleiðingar inn í það sem var verið að ræða á hann. Við erum eiginlega búin að fara yfir það til. Það er bara gríðarlega halda okkur við COVID-spurninguna. Það er bara gríðarlega mikilvægt að skoða einmitt rótina. Já. Og horfa til þess að COVID hefur ofboðslega mismundi áhrif á mismundi hópa í samfélaginu. Og við eigum það til að vera alltaf föst í okkar búblu, við speglum okkur sjálf í öllu. Það er bara svona eðlilegt held ég, bara mennst að gera það, að það skiptir ofboðslega miklu máli þá að opna okkur gagnvart því hversu misjafnt þetta er að leggjast á fólk og erfiðleikarnir sem eiga sér stað. Það kemur mér ekkert á óvart þótt að við værum að horfa fram á aukið þunglindi og brottfall úr skólum og mögulega aukin sjálfsmorðstíðni, við erum ekki búin að fá það staðfest ennþá. En þú veist, þetta eru svona opaslega alvarlegar afleiðingar sem að hafi för með sér fyrir utan náttúrulega veiruna sjálfa. Þannig að ég held að þetta eru erfir tímar fyrir opaslega marga, en ég held að það sé mikilvægt að við nýtum það líka sem tækifæri, aðeins til þess að horfa á samfélagið og spyrja okkur hvort að við viljum halda áfram á þessari braut eða hvort að við viljum ekki breyta einhverju, fara aðra leið. Stór rannsókn náttúrulega búið að vera rannsakla líðan þjóðar í COVID heldur áfram. Hvað segir þú COVID-spurninguna, Haraldur? Já, þetta er snúið. Alveg eins og við heyrðum áður þetta með dimma vefinn, ókannaða vef sem er á milli okkar. COVID er að knýja okkur svolítið til að einangra okkur, hafa minna fyrir stafni, hægja á lífinu, sem auðvitað gefur möguleika að rækta sjálfan sig. En við vitum að líka á sama tíma þeir sem er ekki vanir slíku að þetta er gríðarlega erfitt fyrir marga. Og eins og við heyrt, það er mögulega aukin sjálfsmorðstíðni, það er örugglega aukið þunglindi, það má kannski segja að þjóðfélagið okkar hefur breyst frá tribal þjóðfélagi yfir í einstæðishyggju og en samt einstæðishyggju þannig að við erum að tengja stöðrum. Með COVID verðum við ennþá einangraðri og þá ennþá veikari. Ef við ætlum að halda þessari leið þurfum við að geta rækta styrk til að vera ein með sjálfum okkur. Og ég held að það sé mjög hollt en að taka svona beint stóra prófið, það er ekki víst að það sé hollt. En ef maður gefur sér meiri tíma, þá hefur maður líka meiri tíma til að leita merkingu og skoða sér í stærra samhengi og hugsa heilsu. Og það er það sem COVID hefur gert, hefur sýnt fram að hvað er óheilbrigt líferni. Það er einangrun og hitt ekki fólk, það er að leggjast í sælgætir, það er að setjast í sófinn og hreyfa sig ekki. Við vitum þegar að þetta er ekki hollt. Þannig að margt sem að COVID er að leiða okkur í er bara óheilsusamlegt líferni. Það er ekki gott. En á móti mögulega til að hugsa og leita merkingar. Lilja? Já, mér skilst það að sjálfsmorð hafi verið jafn mörg í maí eins og allt árið 2019. Þannig að ég hef ekki staðfesta tölur það. Samfélög eru náttúrulega bara samansafn af einstaklingum. Þannig að hvort COVID sé tækifæri, auðvitað er COVID tækifæri, bæði á kultúral basis hjá okkur öllum, en það verður náttúrulega alltaf að byrja hjá hverjum og einum. Og við erum mjög mörg okkar bara föst í okkar kassa. Og það er kannski einmitt það sem kom með fram þarna alveg í endan á mínum fyrirlestri, að það virðist svo lítið eins og þessi hugvíkandi lyf geti verið góð fyrir heilbrigða einstaklinga líka, fólk sem er ekki með klínísk vandamál. Þau virðast einhvern veginn auka samfélagslega ábyrgð og tengingu við aðra og samfélagið. Þannig að upp á það að gera, ég veit ekki alveg hvernig ég á að svara þessu. Er COVID tækifæri? Já, en munum við grípa það? Ég veit það ekki. Það eru tvær spurningar sem er í rauninni hægt að sameina, en ég ætla nú bara að lesa þær upp báðar.
Það varðandi sko meðferðaraðila og menntun. Svo fyrir svona, hvernig sjáu þið fyrir ykkur að menntun eða reynsla meðferðaraðila ætti að vera ef svo tilkæmi að þessi meðferð tekin upp hér á landi og svo hver ykkar skoðun á umhverfinu sem lyfin eru notuð í dag, sem sagt, ceremonial setting sem nefnt hérna og svo klínist umhverfi. Hversu stórt hlutverk spilar athöfnin í kringum notkun lyfsins að ykkar mati? Byrja á þér, Torbjörn. Já, eins og talað mjög mikið tengslum við þessi plöntulyf jú setting og þessar athafnir eru svona svolítið byggðar á gamallri hefð og eru mjög fallegar. Þannig að þær geta í höndum þjálfaða aðila verið mjög öflugt fyrirkomulag eða setting. Þannig að Hvað með menntun meðferðaraðila? Ég klárlega á því að þeir sem að vilja stunda svoleiðis athafnir eða meðferð verða að hafa menntun og fara í gegnum einhvers konar staðlað ferli til þess að geta gert þetta. Halldóra? Ég held ég myndi bara alfarið láta sérfræðingarna það að svara þessu. Já, þá það Haraldur. Já, varðandi sko meðferðirnar, sálræna meðferðir, þá eru þær í raun og veru barnalega einfaldar. Þær snúast að veita návist og áheyrn og leyfa viðkomandi að upplifa öryggi. Og það kenna þetta allar meðferðarhefðirnar. Það ekkert öðruvísi með þetta. Eina sem að þarna bætuefni sem að kannski einhverju leyti kemur staðinn fyrir góða meðferðarla sem færum að vekja mitt öryggi og svona hlýju og hugrekki til að fara þessa leið. Þannig að ég held að fleiri geta orðið góðir þerapistar með þessum efnum. Það svo sem ekki neitt sérstakt fyrir þessi efni en önnur til dæmis áfallameðferð nema bara undirbúa fólk fyrir að fara svolítið í frjálst flæði og fara rólega stað og við náttúrulega sko munurinn á þessum hefðbundnu rannsóknum sem við erum búin að heyra frá í læknisfræði sem byggja alltaf á hóprannsóknum. Það náttúrulega gleymist oft að besta rannsóknin í heimi svokölluð N1 rannsókn sem þín rannsókn. Þú prófar og hún gefur miklu meiri upplýsingar gagnsemi fyrir þig heldur en hóprannsóknin. Því að takmarkanir hóprannsóknar að það valið oft ákveðin tegunda fólk í rannsóknar sem ekki eins og þú. Þannig að það eru takmarkanir þarna. En sko, jú, það gott að vita það sem sérhæft fyrir svona ofskilina lyf, en í raun og veru þetta bara góð og gild, einföld meðferðartækni sem að skapa traust og tengsl og veita áheyrn og návist og hvetja fólk til þess að takast á við sín vandamál. Þetta allt í raun og veru ofboðslega einfalt. Hlýja og hlustun. Já, hlýja og hlustun. Það bara góð móðir kann þetta. Já, einmitt. Hvað segir þú þetta? Já, sko sálfræðilegt gildi seremónia alveg staðfest. Við umkringjum okkur seremónium í lífinu í dag. Jarðaför, skírn, gifting, ferming, jarðaför. Jarðaför ekki fyrir þann sem deyr. Þetta athöfn sem kveðju athöfn fyrir þá sem eftir lifa. Og þannig að seremónia sem slík ofboðslega sterkt tæki til þess að hjálpa fólki úr einum fasa yfir í næsta fasa. Þannig að þetta ceremonial setting finnst mér algjörlega standa fyrir sínu, en það kannski spurning það fyrir ákveðin hóp fólk sem hefur alvarlegri klínískan vanda, að þá kannski meðferð með aðstoð hugvíkjandi lyfja frekar málið og þá það eins og ég kom fram í mínu fyrirlestri, hvar ætlum við að draga línuna og hvernig ætlum við að draga línuna, varðandi meðferð þeirra sem að myndi þá fara inn í og aftur þarna
það kannski munur á að vera að hjálpa fólki sem með minni klíníska vanda eða heilbrigt fólk. Þeir sem eru með klínísk mæta greiningaskilmörkum fyrir einhvern alvarlegan klínískan vanda og fara inn í þessa meðferð með aðstoð hugvíkindalyfja, þá finnst mér að það ætti að vera einhvers konar staðlað að fólk væri með menntun í að meðhöndla áföll til dæmis, að það ýmislegt sem getur komið upp og maður vill ekki láta fólki eitthvað rosalega mikið erfitt tilfinningalegt ástand og svo ekki ná að loka því eða hjálpa fólki að vinna úr því. Það var að koma hér spurning sem beint sérstaklega til þín, Lilja Sif. Hún svona, í dag vitum við að tenging áfalla við þróun og vímuefnavanda mikil þar sem einstaklingar með vímuefnavanda eru oft að sjálf meðhöndla innri sársauka. Heldur að hugvíkandi efni geti hjálpa til í meðferðarvinnu með fólki sem að glíma við vímuefnavanda og hafa einhver efni sýnt fram á árangur? Já, það eru einhverjar rannsóknir á ayahuasca sem hafa sýnt jákvæðan árangur á fólki með vímuefnavanda. Þannig að, og mér finnst það ekki ólíklegt að þessi hugvíkandi lyf yfir höfuð, það náttúrulega eins og segið, það ákveðin tengsl þarna á milli og þetta hjálpar fólki í áfallavinnu. En það náttúrulega þarf auðvitað að meðhandla fíknivandann líka. Það kannski, svo náttúrulega þessar rannsóknir á sílósípun og til dæmis að hætta að reykja. Það allt í einu 80% árangur fyrir fólk sem fer í þessa meðferð til þess að hætta að reykja, sem mun betri árangur heldur en allt annað sem við höfum séð, nikótínplástrar og hvað sem Þannig að já, þau gefa góð fyrirheit. Mér langar aðeins að staldra við þetta og tala og við læknana aðeins fólk með fíknisjúkdóma og þetta sem við höfum verið að ræða hér í dag. Hafið þið áhyggjur á því? Já, fólk með fíknisjúkdóma sem glímir við þunglindi. Hver spurningu, hvort að þessi efni geti valdi fíkn eða hjálpi við fíkn? Nei, hvort þau hafi áhyggjur af þeim sem eru til dæmis edrú í dag og fara að prófa þessi efni. Já, góð spurning. Við vitum það ekki. Þess svo mikilvægt að gera rannsóknir og kynna sér það. En hver eru þá skilaboðin til þeirra sem að glíma við? Já, ég held við þurfum að setja þetta í svona aðeins stærra samhengi. Fíknisjúkdómar eru flókin fyrirbæri og eins og þú bendir á, byrja oft sem leið til að höndla vanda. Og það bendir ýmislegt til að alveg eins og við sjáum í erfðarannsóknum að þetta liggur átt mikið í ættum og góð rannsókn sem Díkót gerði fyrir 2 árum, íslensk erfðagreining, sýndi það að sennilega allir með fíknisjúkdóm eru með sömu gen og allir sem eru með athyglisbrest og ofvirkni. Og það sem sameiginlegt þessum báðum 2 skert hæfni til að vinna úr tilfinningum og það alltaf með, þegar þú ferð að opna tilfinninguna, þá getur við útsettur fyrir nýtt ójafnvægi. Þess vegna alltaf betra að fara varlega á stað en það sem sílósíbín gæti gert verið nýjasta og besta meðferðin við fíknisjúkdómum, því að hún hjálpar mönnum að höndla vandan sem þeir að glíma við, hjálpar hana til þess að hafa nógu mikla samkennd með sjálfum sér, gefa sér tíma til að staldra við, tengjast fólki sínu, tengjast tilverunni, því að bæði fíknin og áföllin sem oft standa baki einmitt að einangra þig. Og lyfin sem eru notið fíkn leiða eða flest til frekari einangrunar en skammtíma bættra líðan. Þetta flókið mynd en ég held að eins og hann Kartaris bendi á að þetta svona eins og panacea sílósíbín. Það virðist einhvern veginn tengjast þessari miðju spurningu hver við okkar vitund og hvernig við höndlum okkar tilveru og virðist einmitt hitta bara beint í mark við ýmis vandamál og þar með við fíknisjúkdóma. Það ein lokaspurning eftir mig langar að heyra hvað þú segir þetta og Lilja, þú vilt kannski fá að svara þessu líka á eftir? Ég hef svo sem lítið við að bæta það sem Haraldur sagði. Þetta svolítið svona ókannasvæði. Var þetta ekki spurningi sem ég svaraði áðan samt? Já, kannski myndið þú hafa áhyggjur sjálf af því að manneskja sem í bata en með þunglyndi
fara að prófa þetta? Sko, ég myndi aldrei ráðleggja fólki með fíknivanda að fara að fikta við þetta eitt og sér, heima hjá sér. En ef að það verður meðferð, ef að kemur klínísk meðferð, þá myndi ég halda að það gæti vel gagnast mörgum, sko. En þá það lokaspurningin, hvaðan teljið þið þann ótta hins þrönga hefðbundna kerfis spretta sem virðist hamla okkur þegar kemur að því að nýta þessi efni? Þorbjörn. Vá. Hvaðan kemur óttinn? Hann kemur náttúrulega bara djúft innan úr okkur. Þannig að besta leiðin til að meðhöndla þann ótta sennilega bara að fá sér svolítið skammt af psilocybin. Var þetta ekki upprunalega óttinn bara við hippana á sínum tíma sem að fór allt í lás? Nú þekki ég ekki söguna jafn vel og aðrir, en ég myndi segja að þetta sé líka dálítill ótti við bara aðra hugmyndafræði og aðra nálgun. Og Er hún rótgróin inn á þingi? Er hann óttinn við hana? Sko, þegar kemur inn á þingi, þá held ég að það hafi meira með það að gera hvað það er mikil skammtíma hugsun sem á sér staðar, út af því að það eru alltaf allir að hafa áhyggjur af því, það eru alltaf kosningar eftir 4 ár, það eru alltaf kosningar framundan og það þurfa allir að tryggja það að þeir fái aftur sæti á þingi og það gerir það að verkum að langtíma hugsun verður opaslega erfið og það gerir fólki erfiðara að vera hugrekk. Það er að segja að þeim skortir þetta hugrekki að pröfa okkur áfram og að taka dálítið róttækar ákvarðanir breytingar. Það væri miklu betra, til dæmis, nú erum við komin í smá pólitík, ég byrst innilega rafsökunar á því, ef við myndum dreifa aðeins ábyrðinni á þessum ákvarðanatökum til almennings með beinna lýðræði á aðkomu almennings að svona ákvarðanatöku og því það myndi líka auka hugrekki okkar þingmanna til þess að taka erfiðar ákvarðanir og því þá erum við bakkað frá almenningi. Þannig að ef eitthvað fyrir úrskeiðis eða gengur ekki vel, að þá erum við ekki bara að dreifa valdinu, heldur við erum að dreifa ábyrðinu líka. Þannig að það eru svona hlutir sem að skipta gífurlega miklu máli og þegar kemur að því að fara í svona breytingar, þá þurfa gögn að liggja fyrir, sterk gögn eftir rannsóknir og það þarf líka að vera þrýstingur frá samfélaginu, læknasamfélaginu og frá almenningi og einhver vitundarvakning sem á sér stað til þess að pólitíkus finna hugrekki í sér til þess að fara að tala fyrir þessu. En já. Haraldur. Já, ég ætla nú kannski bara að vitna svona í sálfræðilega kenningar persónuleikann. Við það má gróft sé flokk okkur í tvenns konar tegundir. Það er þeir sem lifa í lokuðum kassa og opnum kassa. Og sko þeir sem eru í lokaða kassanum, þeir eru fulltrúa fyrir stöðuleika, það er betra að hafa það sem við vitum í lagi, heldur en að flana ykkur sem við vitum ekki hvað það er. Hinir með opna kassan þetta er nú aldrei nógu gott, við þurfum að finna eitthvað betra og eru með opin huga og eru leitandi. Og þessi tvær persónur eru á þingi og þær þurfa að ræða saman. Því að það þarf annars að tala hvað er gott og hvað áhættu við erum að taka og hafa díalóg og milli þess að tveggja hugmynda heima og við það kemur niðurstaða. Takk, Haraldur. Hvað segir þú, Lilja? Já, hvaðan kemur óttinn? Mér dettur í hug setning sem er most people choose the certainty of misery over the misery of uncertainty. Þannig að það er bara erfitt að ráðast í breytingar fyrir marga og já, ég tek bara undir þessu verð sem hafa komið í rauninni. Mér finnst það góð. Þá ætlum við bara að fara að kveðja ykkur og segja kærar þakki fyrir að koma, öll sömul, takk fyrir. Og við ætlum líka sérstaklega að þakka þeim sem að senda inn spurningar. Takk fyrir það, það eru fjölmargar og ég vona að það hafi komið svör við þeim öllum. En þess að ljúka, þessari beinu útsendingu sem hefur staðið núna í 3,5 klukkstund á Facebook síðu Geðhjálpar. Málþingi verður svo aðgengilegt á heimasíðu Geðhjálpar fljótlega. Þá verður búið að klippa það aðeins til, en takk fyrir mig, bless.